Ja see koosneb siis nii-öelda kahest osast. Teises osas on arutelu erinevate osapoolte vahel. Püüame vaagida siis liikumise ja toitumise tasakaalu ja seda ka, miks kõige värskem Tai uuring näiteks. Mitte, et me selle uuringu ümber väga pikalt tiirutaks, aga et siiski nendib, kuidas laste osas näiteks ülekaalulise number teosammul ikkagi kasvab. Aga sissejuhatuse sellele debatile teeb ettekandega Taavi Tillmann. Taavi oli eile veel sellel hetkel, kui ma talle helistasin Londonis, katkestas seal oma töö, praegu patsiendid on nõutud või keegi asendab, siis ma loodan. Ja Taavi kogemus Inglismaa süsteemis on väga-väga pikk, alates siis haridussüsteemi algmistest astetest kuni siis praegu rahvatervise toitumise ja liikumise teemadeni välja. Nii et palun, Taavi, kõigepealt sõna sulle. Tere kõigile. Et patsiente ma selja taha seekord ei jätnud, et ma töötan hetkel linnavalitsuses, pigem siis ametnike ja bürokraatid ja poliitikud selja taha. Aga nad saavad hetkel hakkama väga hästi ka ilma minuta. Ja mainin ka muuses, et ma just olen väikse koormusega jätkult edasi ülikoolis, lõpetasin doktorantuuri ka rahvatervise epidemioloogia valdkonnas, et natuke täpsemalt minust, kes veel ei ole minuga kokku puutunud, siis ma tõesti sündisin Eestis, läksin juba päris varakult Inglismaale kooli, õppisin seal nii meditsiini, arstiõpet kui ka üks lisaaasta juurde psühholoogiat uurida. Läksin alguses ürilt arsti tööle 2 aastat nagu Inglismaale kaustuseks. Ja siis siirdusin rahvatervise residentuuri, mis on oma eriala. Eestis sellist eriala veel ametlikult ei ole. Ja ta on Inglismaal sama suur nagu näiteks on nahaarstindus või silmaarstindus. Ja samamoodi siis ka süstemaatiliselt õpetatud ja eksamineeritud. Aga jah, täna siis räägiks lühidalt tervisliku füüsilise aktiivsuse kohta ja kuidas seda suurendada. Ja siis toitumise kohta ja kuidas seda parandada. Nüüd alustame ka natukene, kuidas ma sellene lähenen, et mis allikad mina kasutan. Esiteks ma olen kursis igasuguste epidemioloogiliste vaatlevate kohortuuringutega, kes võetakse tavaliselt kätte siis terved keskealised inimesed, vanuses 40+, ja küsitakse enda käest, mida nad teevad, mida nad söövad, mida nad liiguvad, ja oodatakse 10 või rohkem aastat, et vaadata, kes siis haigeks jääb ja kes mitte. Et siin ei toimu nagu sekkumisi, see ei ole randomiseeritud kliiniline uuring, vaid see on vaatlev uuring. Aga see on tihti peale see põhituumik, mida me kasutame, et tuletada selliseid oletusi. Need siis tehakse kokku metaanalüüsidesse. Üks väga huvitav metaanalüüside nagu kogum on siis nimega Global Burden of Disease uuring. Meil on ka väga hea veebileht, sellega saab mängida ja vaadata, et kui palju siis Eestis on ülekaalust surmasid või suitsetamisest kopsuhaigusi ja kõik on seal ilusti kirjas. Ja sealt saab tuletada ka mingisugus riiklikud soovitused, nagu ka Eesti riik ja teised on teinud, et palju siis peaks sööma või liikuma. Punkt number 4. See oleks nagu see ideaal, kuhu me peaksime liikuma või mille suunas me peaksime nagu sirvima. Ja kui seda ideaali võrrelda selle reaalse pildiga, mis meil täna toimub maa peal päris inimestega, enda kahe võrdlemises, mida tegelikult tehtu suhteliselt vähe, me saame tuletada nagu selle põhimõttelise puuduse või asja, mida me peame kiiresti korvama. Esiteks see prioriteetide järjestamine, et mida me peaks kõige suurema kasuga esiteks ära tegema. Ja siis seitsmendaks saab ka mõelda selleni, et kui me tahame rohkem liikuda või rohkem taimisüüa näiteks, kuidas selleni jõuda, erinevad meetmed, kas me tegeme rohkem teavitustööga või me kehtestame makse või me keelame reklaamid ära või anname mingisuguseid nippe perearstidele, kuidas nad saavad teatud asju teistmoodi teha. Et meetmed on erinevaid ja ka neid ma natuke neid ühidalt katan lõpupoole. Aga alustame siis füüsilise aktiivsuse ühe kokkuvõttega, mis paar aastat tagasi tuli välja. Kui see võeti kokku, siis juba üle 500 000 terve inimese füüsiline aktiivsus. Oodati 14 aastat ja siis kahjuks inimeste jaoks, aga õnneks teadlaste jaoks üle 100 000 inimese surid ära selle uuringu lõpus. Ja siis me saame vaadata, et kas inimesed, kes liikusid vähem või rohkem, surid vähem või rohkem. Ja tulemused on siis ühe pildiliga sellised. Et mul vist... See, kas töötab, väga hea. Et siis
inimesed, kes on siin allvasakul, liikusid äärmiselt vähe ja neil oli suremusrisk tavaline või siis kõrge, 1,0 täitsa üleval. Inimesed, kes liikusid päevas umbes 20 minutit keskmiselt, see on selline kerge või isegi madala koormusega aktiivsus. Räägime siin kõndimisest, kerge rattasõit, võib-olla väike trenn, aga pidem madala intensiivsusega trenn. Et juba neil oli 20% madalam suremusrisk ja see on väga suur saavutus ja see on meeletu suur võit. Kui edasi minna juba 40 minutit päevas, siis see suremusrisk tuleb veel alla. Ja tunni võrra juba on see päris optimaalse lähedal, mille tunni pealt kahe tunni peale tuleb veel väike lisakasu. Kahe-kolme vahepeal see võib-olla see perfektne tasakaal siis on. Et küsimus, kas ülesportimine või ületreenimine teeb ka kahju, see uuringi saanud seda väga vastata, sest võib-olla on see tõde kusagil siin allpool, aga võib-olla see on kõrgemal, et siin on vähe andmeid. Et ma korraks kõrvutan siis seda, kas selle pildiga, et kus inimesed tegelikult on. Et keskmised inimesed arvatavasti, kui Eesti on sarnane Inglismaale ja Ameerikale, on kusagil siin. Et neid tippsportlasi meil on hästi vähe, et selle pärast me nagu rahvaterviseks ei pea eriti muretsema. Ja samuti inimesed, kes on täiesti nagu liikumatud, võib-olla siis halvatud või voodis, on ka hästi vähe. Et enda üle ka rahvaterviseks väga ei muretse. Pigem me mõtleme selle üle, et mis seal keskel toimub ja kas peaks inimesi nihutuma pigem siia poole või siia poole. Ja selle uuringu vastus on väga selge, ühe sõnaga. Väike samm paremale poole, et liikuda rohkem, teeb väga suurt kasu rahvatervisele. Ja tegelikult ma katan täna päris palju materjali, et lihtsam on ka see, et kui tulevad väiksed küsimused, just midagi on ebaselge või tekib tunne, et midagi on valesti, siis pange ka käsi püsti ja saame ka jooksvalt karutada. Lõpus teeme pikema diskussiooni, aga nii on alati lihtsam, et meil on väike ruum ja räägime jooksvalt, et kas kellegi on küsimusi või ebaselgus. Ei julge, no lähme edasi. Nii et siis Eesti praegune riiklik soovitus on umbes siia poole ja see on tõesti nagu pehmed öeldus, sest tegelikult seda arutamine on natuke keeruline, kas sa tegeid siis intensiivsemalt trennis või kergemalt trennis, et see ei ole väga nagu kerge arvutada, aga laialt öeldes saab öelda, et Eesti riiklik soovitus on kusagil seal, aga Eesti riiklikud soovitused siiski tunnistavad, et kui minna selle pealt edasi järgmise sammu peale, siis sealt tuleb lisakasu, et kui inimene hakkab tegema juba 40 minutit päevast trenni, siis ta võidab, kuna ta läheb siit edasi allapoole, mida madalamal, seda väiksem suremusrisk. Et seda on väga tore nagu näha, et meie riiklikud soovitused on väga hästi kooskõlas parima teadusega. Aga küsida, kus kohas see optimum siis on, siis aus olla, siin on päris suur nagu mõõtmisviga või ebatäpsus, sest me ei ole ka kindlad, aga võib-olla minnes sellest helerohelisest joonest veel paremale peale natukene, paar sammu, nagu kusagil siia poole. Võib-olla siis seal on see optimaalne punkt. Ja te muidugi näete, et see on päris nagu hirmutavalt suure nagu elustiili vahe, et kas sa käid päevas 40 minutit liikuvalt ringi või isegi 2-3 tundi. Et seda saavutada on enamik inimestel väga raske tänapäeva ühiskonnas. Aga õnneks ka see tervise kasu, mida me siin paremal näeme, on võrdlemisi väike, et sellele ma väga siis ei muretse, et pigem meie mure on saada selle tumerohelise joone pealt helerohelise joone peale. Siit tulevad küll väga suured tervise kahjud, et me räägime surmad enne 75. eluaastat, nii-öelda enne aegsed surmad. Suitsetamine kahtlemata on juhtiv riskifaktor, alkohol ka väga lähedal sarnasel kohal. Et liikumine põhistab siin ikkagi iga aasta sadu surmasid, et seda kõike saab vältida ja ennetada, et see on potentsiaalselt meeletu kasu Eestil, kui seda natukene paremini nihutada. No kordades suurem näiteks kui meie probleemid narkootikumiga selles võrdluses. Aga kui seda siis natukene nüüd nihutada ja parandada, mis suunas liikuda? Et esimene samm muidugi on teavitamine, et võib-olla see informatsioon ei ole veel nii üheselt mõistatav ja selge. Ikka tekib küsimusi, et äkki ma teen liiga palju sporti või trenni, kui ka arvatavasti seda muret peaks väga vähesed meist tõsiselt muretsema või kaaluma. Ja ma panin siia siis nagu kirjaga paar näidet, et noh, missugune inimene elab sellist elustiili. Üleval on kaks näidet, üle vasakul on siis inimene, kes trennis ei käi, aga jalutab iga päev tööle, 15 minutit sinna, 15 minutit tagasi, 5 korda nädalas. Juba saab tegelikult selle 20 minutilise keskmise intensiivsuse füüsilise aktiivsuse kätte, sest siin on muidugi 30 minutit jalutamist, aga seda teha natuke nagu siis arvutise käigu ümber keskmise intensiivsuse peale. Me saame mis 20 minutit keskmist intensiivsust, kuna keskmine intensiivsus on intensiivsem kui rahulik jalutamine. Ärge pange need väiksed kalkulatsioone koefitsienti tähele. Aga laias laastus selline koormus juba on täitsa piisav, et seda normi saavutada. Aga see vastu inimene, kes läheb tööle autoga,
tal on väga raske seda sama koormust saavutada, et te peaks tegema nädalas vähemalt 2 korda päris intensiivselt 40 minutit trenni, et sellele nagu järele jõuda. Ja kui tahate minna isegi sinna kindla helerohelise poole, siis on see veelgi raskem. Et näiteks oma jalgse jalutada 30 minutit hommikul, 30 minutit tagasi, või siis ratta puhul saab seda teha lühemaks ajaks, kuna rattasõit on natukene intensiivsem südamekoormusele. Aga kui sa lähed tööle autoga, siis on väga raske seda saavutada ja sa pead tegema trennis 4 korda nädalas, intensiivselt 40 minutit iga kord. Et mina isegi seda ei suuda teha oma rutiini sisse, et see on liiga nagu raske aeg seda leida trenni jaoks. Ja kõigi tahab teha seda optimumi, mis on teadusliku poole. No seda teha autoga tööle sõites on võimatu. Sa pead olema lihtsalt nagu poole kohaga tööl ja ainult trennis käima iga päev väga mitu tundi. Et selle kollase joone puhul sa pead siis minema rattaga tööle. Pluss 4 korda nädalas käima trennis, pluss nädalavahetusel seal jalutama. Laupäeval jalutad 3 tundi looduses, pühapäeval 3 tundi looduses. Et see on nagu siis see kuldne optimum. Aga tahan just öelda, et tegelikult seda saavutada tava inimesega, kes käib tööl, on suhteliselt raske. Et seda ei tohiks ära unustada. Et siis kokkuvõtteks, kui sina tahad olla optimaalselt aktiivne ja sa oled täiskohaga tööl ja su töökoht on istuv töökoht, siis arvatavasti pead sa liikuma tööl ilma autota, punkt. Ja sa peaks käima trennis ka. Ja ma arvan, et me oleme väga palju mõelnud selle trennis käimise peale. Õnneks meil on ka väga palju trenni võimalusi tekinud Eestis viimati. Suurepärane ja inimesed käivad trennis ka. Aga just see autoga tööle liikumise asja on natukene tervisevaatest võrdlemise vähe räägitud. Aga muidugi tuleb peale ja seda peab rohkem nagu siis toetama ja arutama. Et kui siis seda kuidagi soodustada, et mida saame meie teha või arstid teha või poliitikud teha, et seda kõike esile kutsuda. Autota tööle liikumise kultuuri edendamises on keskne fookus kõnniteede ja mootorivabade tänavate planeerimine, kus saab siis liigelda kas jalgrattaga või vahel isegi tõukerattaga. See on natuke naljakas, aga tõesti ma Londonis näen, inimesed lähevad tööle tõukerattaga, et see juba muutub nagu mingi määral naljakaks argieluks teatud muljades. Ja meie linna planeerimisamet ja väga palju koostajad meie rahvatervise osakonnaga, et siis sellised asju koos sõnastada ja mõõta ja kaardistada, et me kõik liigume selles suunas, kus meie tulevik on ka keskkonnasõbralikum ja ka tervist soodustavam. Et üks siis pilt sellisest tüüpilisest tänavast Inglismaal, mis vanasti oli vist üks autotee läks sedasi ja teine tuli tagasi. Et see siis nagu muudeti ümber ja pandi see autotee sisuliselt kinni. Võibolla see oli üks ühesuunaline autotee vaikselt veel liigub, aga seal on autosid vähe ja sisuliselt on tegu siis kergliiklusteega. Isegi puud on pandud kasvama. Kohalik restorani äri on siin saanud suure hoo käima, et võitjad on siin igal pool. Muidugi Eestis on raskem teha jalgratta teesid, kuna meil on lumine talv. Ja see on alati see kõige suurem ettekääne, miks me seda muuta ei saa. Aga siis ma vaatan, et Soomes nagu on ju ka lund. Ja nemad teevad rattateed korralikult ja inimesed ei sõda naelkummidega, isegi ilma kiivrite vahepeal. Neil on mugav, rahulik transpordiviis olemas aasta ringselt, kui nad teevad selle rattatee visuaalt laiaks, seda selle traktoriga üle, et siis see lumi surutakse kokku, nii nagu ka kuskil Sveitsis Alpide peal, kui sa käid suusaga sõitmas, on see lumi hästi, hästi paks lumi. Ja see visuaalt paks, et see ratta kummi ilusti kanda. Ka siis, kui ülejäänud lumi hakkab vaikselt juba sulama, et seda lörtsi õnneks selle tee peale ei teki. Muidugi see vajab natukene raha ja planeerimist linna poolt, aga see ei ole ka nii suur asi, mida teha, kui võrrelda me teeme muud nagu oma rahaga kulutame. Meil on muidugi Taani näitel on siis see, et Taani siin olukord niimoodi, et enamik inimesed liiguvad tööle rattaga, mitte autoga. Punkt. See on meie jaoks võib-olla mõeldamatu olukord. Meie oleme sellest kaugel, aga samas seda on võimalik teha, kui me tahame niimoodi liikuda. Siin oli siis paar pilti Eesti rattateedest, mis ma trehvasin teiste allikate poolt blogide kaudu. Tihti peale välismaalased jällegi on öelnud, et mis jama siin käib, et keegi tahab sõita raata kotse, siis teeb tegema päris keerukad manöövide, mitte posti vastu sõita ja hoogu maha võtta ja siit ka. Ja siis siin on ametlikult rattade ja autade ja kõrvõti. Aga kas inimene tunneb ennast turvaliselt, eriti võib-olla uus rattur, kes pole veel harjunud sõitma. Ja see on päris ohtlik, ma arvan. Alustavatele ratturitele, et siin on arenguruumi päris palju. Teine teema oleks siis ühistransporti toetamine. Ühistransport oleks soodne, kiire, mugav ja puhas inimestele. Seda aitab kaasa bussi reaalse tekitamine, ka tasuta ühistransporti võimaluste loomine ja võib-olla ka automaksude kehtestamine just südalinnades, nagu London ja Pariis on teinud. Et siin on üks piltlik näide, kuidas ühte bussi mahub. Kas see oli just 50 inimest umbes, jah? Et see 50 inimest ühes bussis võtavad autotee pealt nii palju ruumi ära. Ratturite puhul on see
mahtala, natukene suurem, aga sarnane ja see on isegi veel tervislikum. Aga autode puhul seal on vaja väga-väga palju linnaruumi, et seda autosid siin ära mahutada ja muidugi veel parkida. Ja muidugi keskkonnakaasid ja kõik, et piltlikult öeldes minnes üle autode pealt rohkem busside ja rataste suunas on mitmed pidi kasulik. Et siin on üks kiire selline mehanistlik kokkuvõte, kuidas tulevikus on vähem autosid ja rohkem jalgrattaid ja rohkem ühistranspordi liiklejaid. Muidugi meid huvitab see ülemine pool, et suurem füüsiline aktiivsus on väga hea nagu trenni vaatenurgast ja pikem eluiga, aga samuti on meil vähem reostust. Reostus omab ka otsest efekti inimestele, kellel on kopsuhaigused nagu astma ja südamehaigused. Need ägestumine väheneb. Ka kliima vihmastumine on siis aeglasem ja ma ütlen seda sõna meelega, sest Eestimaal vahepeal räägitakse kliima soojenemisest. Ja see on mingisugune vale tõlge, sest inglise keeles on olemas global warming ja climate change. See on siis maailma soojenemine ja kliima muutumine. Et maailm soojeneb natukene, aga maailm ei soojene igal pool. Et prognoosi järgselt Eestis kliima ei pruugi soojeneda, aga pigem Eestis kliima vihmastub väga paljugi. Kas või 20-30%, kui me jätkame praegult kurssi. Et see on päris nukker. Mina ei taha tulla siia pilved alla ja vihma alla elama. Et noh, meelitage mind tagasi ja hoiame selle asja ära. Et see aitab kaasa meie heaolu ja vaimsel tervisele, mis omakorda aitab kaasa ka otseselt südamehaiguste tekkemise vähendamisele. Samuti müraallikad on tähtsad vaimsele tervisele. Ja üldiselt linnaruumi nautimine, et sul on ruumi puudeks ja restoranid ja kohvikud. Ruumi ma teha, et ruumi millegi arvelt tulema. Miks mitte ka autoteede arvelt teatud juhtudel, kui seda on planeeritud ettevaatlikult. Ja muidugi liiklusõnnetused on üldiselt vähem siis, kui on vähem autosid. Et nii palju siis sellest, nagu ütleme, linna planeerimise vaatest liikumise soodustamisele. Aga on ka teisi meetmeid, rohkem meditsiinilisemad meetmeid näiteks. On uuritud, et kui inimesel juba on diagnoositud mõni kergeloomulisem südamehaigus või ta on selgelt rasvunud ja ülekaalus, siis teatud juhul, eriti perearsti poolt, kirjutada välja retsept, et ta läheks siis nagu trenni. Siin on siis rohtud retsept, palun võtta mõned rohud ja palun minna ka trenni. See paperi üle andmine ja vahepeal selle kaasneb ka mingisugune rahaline soodustus omab väga suurt efekti, et siis see patsient hakkab mõtlema ja tihti läheb natuke rohkem trenni, kui ta muidu oleks läinud. Et sellise interventsiooni või sellise soovituse kulutõhusus on väga suur. Kui tervishoiusüsteem investeerib sellisesse tegevusse näiteks 100 eurot, siis sellega saab juba osta ühe inimaasta elu ja see on äärmiselt soodne ost, kui võrrelda uute kallite rohtudega. Et seda võiks ka rohkem kaaluda tõsiselt kui aktiivne osa meie tervishoiusüsteemi normaalsusest. Mitte, et me kirjutame rohte välja, aga me kirjutame ka välja elustiili soovitusi või harjumuslikke soovitusi. Ja viimane näide on ka selle kohta, et miks seda piirata ainult haigetele. Et minu linnavalitsuses on niimoodi, et kui ma tahan, ma jalutan laupäeval jõusaali või ujulasse ja ma saan seda minna tasuta, sest ma olen selle linna enalik ja lihtne see ongi. Et need inimesed, kes selle otsuse tegid, said päris populaarseks, said rohkem hääli, võimu ja ja see aitab kaasa nagu poliitilistele eesmärkidele, aga samuti ka linna rahva eesmärkidele. See natukene küll maksis, aga mitte ka nii palju, nagu nad kartsid, et ka seda sellised asja võib kaaluda. Et siis kokkuvõtteks esimese osapoole, mis on tervislik füüsiline aktiivsus? No ametlikult on ta umbes 2-3 tundi päevas, aga noh, kui aus olla, isegi üks tund on juba väga suur kasu. Ühe pealt kahe peale minnes on natukene lisakasu ja kahe pealt kolme peale minnes. Me ei ole veel nii kindlad, kui palju kasu tuleb, aga vist tuleb kasu veel küll ja küll. Ühe numbriga on see vastus 3 tundi päevas, aga 2 tundi on ka päris hea. Kuidas seda siis tõsta? Minu mõttes peaks rohkem mõtlema selle peale, et vältida autoga liiklemist, sest see on nii suur potentsiaalne liikumise või füüsilise liikumise allikas, mida me saame kiiresti muuta ja kiiresti nagu ära kasutada. Aga muidugi trennis käimine on tähtis, seda on vaja ka soodustada. Et ise ka ratukale on oma ajast ees ja nüüd ongi hea hetk küsida 5 minutit aega mõtlemiseks, peegelduseks ja küsimusteks. Kas tohi ma teen vahepeal ka sellise väikse? Jah. Ma vist, aitäh. Ei saa, ma pidin võtma siit.
Jaa, tõsi. Selle peale peab mõtlema, et ma kordan üle, et kui inimesed hakkavad rohkem jalgrattaga liiklema, siis on võimalus, et mõned neist kukuvad ümber ja saavad vigastada või teil tekib mingisugune muu lihase ja luu nagu vigastus selle trenni tehes. Et selle peale peab kindlasti mõtlema, sest see on potentsiaalne oht. Aga laias laastus saab öelda, et kui me võtame nüüd terve Tallinna ja võtame see 10% inimesi, kes tunnevad ratta vastu huvi ja siis kuidagi soodustame need ratta peale hüppamist, annab tasuta rattad välja või ratta teetud, ütleme korda näiteks, siis sellega kaasneb küll hästi pisikene kahju, kuna mõned neist jäävad kahjuks auto alla ja see on nende jaoks traagiline ja nende perede jaoks. Tõsiselt ka, et noh, see on nagu jube, aga nii see on, et seal tekib natukene pisikene kahju väga, väga väikestel, nagu võibolla ühele inimesele. Ma ei teagi, mis see number täpselt peast on, aga see on hästi pisikene. Aga see vastune, see ülejään nagu siis sadu tuhanded inimesi või mis see täpselt on, kes rattaga liiguvad ja kes ei jää õnnetuse alla, sealt tuleb meeletu tervise kasu. Seega lihtsalt nagu mõeldes keskmiste numbrite peale, on selle soodustamine äärmiselt kasulik. Aga pigem oleks vaja mõelda selle kesktee peale, kas me saame teha sellist olukorda, kus inimesed liiguvad rohkem rattaga ringi ja meil on ka liiklusõnnetusi nii vähe kui vähegi võimalik. Näiteks mida vähem meil on ka autosid tee peal või siis inimeste poolt juhitud autosid tee peal, kes vahepeal teevad liiklusõnnetusi, siis seda vähem on ka liiklusõnnetusi. Et ma arvan, et kui me vaatame olukorda Taanis, siis seal on nagu ühe kilomeetri peale, millel rattal sõidab, see liiklusõnnetuste tõenäoliselt palju väiksem kui meil on, kuna seal on vähem autosid. Et selleks nagu see kuldne kest ikkagi kuhu võiks liikuda. Hea küsimus. Londonis rattakiivri kandmine ei ole kohustuslik. See on iga ratturi isiklik otsus. Üks nagu asi, mida mina kui rattur olen nagu kuulnud selle otsuse kohta, on see, et kui sa oled autoõnnetusse, mis on väga raske, et suur mingi veok tuleb selle otsa, ja sul on kiivri peas, siis on suurem tõenäosus, et sa jääd ellu. Aga samas on ka suurem tõenäosus, et sa jääd ellu väga halba seisundisse, kus sul on väga halb eluvaliteet. Võibolla sul oleks parem juba mitte ellu jääda. Need on nagu rasked otsused, aga need on vaikagi ära mõelda ja otsustada, et selle tõttu kiivri nagu kohustamine on mõnes võikis väga mustvalge, aga mõnes koos jäätud rohkem iga sõitjad otsustada. Aga mina isikult ostasin kiivrit kanda. Ma soovisin küsida, et tulin rattaga siia, kiiver oli peas ja puha täna ja märkan seda sama, mille kohta pildid just olid, et näiteks seal ka minu piirkonnas oli rattada ja nüüd see äkki kadus ära. Värv kadus saad pealt ära need kirjad, nagu seal oli näha. Kas teil olete ka kursis, et mille koostöö taga see täna on, et miks see meil ei edene siin siis Eestis nii hästi? Kuhu see koer maetud on, miks me veel ei ela sellist elu? Ma jään vastuse võlgu ja võibolla saab seda ka hiljem paneelis tõstatada uuesti. Aga võibolla on ka meie nagu see huvigrupp rattureid natukene väiksem. Või nad pole veel suutnud ennast nii aktiveerida, et oma häält nagu esile tuua ja oma soove edendada ka siis võimukandjate suunas. Aga ma tõesti olukorda väga täpselt Tallinnas ei tea kommenteerida. Aga minu mõelest Tartus on asjad juba liikumas päris kiiresti õiges suunas, et ka sealt saab neist midagi õppida, et võibolla Tartu rattu ütte käest küsida soovitusi näiteks. Jaa. Või siis tagant poolt esiteks mikrofon on seal, väga hea. Okei. Aitäh. Tere, Eeva Antsu, olen Eesti Nooremarstide Ühendusest. Ma proovin sõnastada oma küsimust, ma ei tea, kas mul välja tuleb, aga see graafik, mida sa näitasid, kus liikumise see aeg ja siis surmad, mida need siis esile kutsuvad, et kas sa tead ka, mis on nende surmakõverate taga, et milliseid surmasid see suurem liikumine siis tekitab? Ma saan aru, et see on vanema seas, aga kas see surmaprofiil muutub ja siis millised on need väheste liikumisharjumustega inimeste surmad, et kas seal on ka mingi vahe sees, kui sul on mingit infot? Jah, et me räägime siin siis sellest esialgsest graafikust. Nõmme veel tagasi. Vaat nii. Et see oli siis kokkuvõttes siin üldsuremas, kõik põhjused kokku. Aga laias laastus, kui uurida sinna sisse poole, et kas me näeme samad kõverad ka südamehaiguste suremuse puhul või vähisuremuse puhul, siis enamik sellest tuleb südamehaigustest. Eestis eriti siis südameravandus ja ajuinsult. Ja peale seda arvatavasti tuleb ka vähisuremuses päris suur koorem juurde.
ja võib-olla jällegi saavad teised inimesed paneelis seda hiljem kommenteerida, aga ühe sõnaga südamehaigused on see number üks põhjus, mida liikumine kaitseb ja toetab. Kas oli ka... Ja, et kas siis liikumine näiteks siis liikab seda südamehaigust ikkagi on ju edasi, et ei nagu ei hoia seda selles mõttes ära? Tõsi. Et ta ei... Ja, et see on ka väga hea küsimus ja proovin siis sama selle epidemioloogia aju vastata hästi lühikeseks kokkuvõtta sul hea küsimusel on see, et see on umbes nii, et kõik hakkavad siit pihta ja siis on nagu üks aasta aega vaadata, et kes jääb südamehaigeks või kes sureb südamehaigusest ära. Ja see on peaaegu nagu loteriiv ise, et sa viskad täringad laua peale ja siis mõni inimene kahjuks jääb selle aastaga südamehaigeks, aga enam ikka jää. Ja siis on see nagu üks ring läbi tehtud, aga siis järgmine aasta tuleb see sama ring vaja läbi teha. Ja siis uuesti. Et iga aasta tegelikult on mingisugune südamehaiguse tekkimise risk, aga see kõver peegeldab seda riski nagu konstantselt läbi elu. Ja muidugi vananedes see risk suureneb meil kõigil, seda me arvestame sisse, aga meestil on see risk suurem kui naistel. Aga üldiselt öeldes kõikide inimeste puhul, mehed, naised, suitsetajad, mitte suitsetajad, vanad ja noored, kui sa teed rohkem trenni, sul on järgmise 10 aasta horisontis vaadates natukene väiksem südamehaiguse risk. Et ühesõnaga jah, me lükkame südamehaigust pigem edasi, aga mõned juhtude puhul ka me saame seda täiesti vältida ja nagu peaaegu eradikeerida. Ehk siis inimene liikub südamehaiguse riskist välja ja pigem talle tekivad juurde rohkem vähilaadsed või Alzheimer ja muud riskid selle asemele. Vist oli üks küsimus siit eest poolt ka ja siis ma lähen küll edasi toidu peale. Tere, mina Kadri MyFitnessist. Selline küsimus tõkis, et siit on näha ja meil joonistub välja, et liikumine on väga kasulik ja tervislik ja hea. Ja siis mulle kangastus kohe üks enda lugu, kui ma pidin takso võtma, siis meil oli ühe uue spordiklubi avamine ja siis taksojuhile rääkisin, et kas te ka liigute ja käite trennis ja selle peale sain vastus, et ma vihkan sporti, et mulle meeldib telekat vaadata ja õlut juua, et kuidas me saame liikuma need inimesed, kes arvavad, et see on midagi ebameeldivat, et see on midagi ebamugavat, mis teie arvamus võibolla on, et kuidas selliste inimestega, kuidas me saame nemad endaga kampa? Jah, teadlase mütsi ma panen maha ja ütlen, et teadus seda ei oska väga kommenteerida. Aga lihtsalt nagu selline heietaja, nagu me kõik oleme heietajad mingi määral. Ma arvan, et see inimene jääb selle spektrum võib-olla rohkem siia vasakule poole. Et mõned inimesed tõesti on väga vähe aktiivsed ja nendega tegelikult nagu tegelemine on kõige raskem, et need on kõige raskem nagu aktiveerida. Ja samas kui isegi nagu natukene siin kasu saavutada, siis see tervise kasu on seal meeletu, isegi suurem kui mõne suhteliselt tubli inimese siia poole lükkamisega. Et see on raske nagu küsimus, aga see on väga tähtis küsimus. Ja... No ma arvan, et see tuleb tavaliselt sellises komplektist, et esiteks, kas see inimene teab piisavalt, kui palju kasu tema saab sellest trennist ja vahepeal see kasu trennist meid huvitab nagu suremus ja südamehaigus, aga teda huvitab rohkem võib-olla midagi lühiajalisemat, et välimus, kehakaal, mida sellega kaasneb talle, mida tema peaks tähtsaks oma elus ja oma suhetes, oma lähedastega. Võib-olla kuidagi sellest nurgast läheneda ja ma arvan, et siin võib kaasatada rohkem sellise turunduseksperte, et selle peale mõelda, et teha mõngi korralik kampaani, mis panekud teda mõtlema, et kuule tõesti ma nüüd tahan midagi muuta. Aga siis, kui tekib see soov midagi muuta, küsimus, kas tal on selleks piisavalt nagu siis raha ja ressursse ja aega, et seda tegelikult ka ellu viia, et siin saab tulla ka mingil määral riik ja linna ja muud nagu ametnikud, et mõelda mingisuguse paketi peale ja mõelda ka, kuidas seda siis finanseerida, et tegelikult see vastus on kompleksne, aga kõikile on vaja teha natukene ja ka arstidele ja õdedele ja perearstidele on vaja teha oma tööd teha selles ahele, et iga natukene aitab kaasa. See tegu on siiski väga nagu raske ja kompleksse probleemiga, et ühte sellist võlu kuuli Magic Bullet ei ole vist olemas. Aga võib-olla jälgi paneelis saab seda laiemalt diskuteerida. Nii, aga ma liigun siis hoogs edasi oma järgmiste poole suunas. Et toitumine on natukene isegi raskem, sest vähemalt trenni me saame vähemalt üritada või liikumist saame mõõta ühes dimensioonis, et noh, kas sa oled vähem või rohkem aktiivne, üks skaala. Toit on ikkagi päris keeruline. Aga kui seda üritada teha, ma olen proovinud enda ajus seda teha,
siis laias laastus saab öelda, et keskmine inimene on seal keskel, paremal pool on sellised lihaarmastajad või siis tegelikult ma usun, leiva, saia, kartuli, makaroni ja juustu armastajad. Ja teisel poolel on sellised taimetoitlased või taimearmastajad. Aga ma tunnen ka väga palju taimetoitlasi, kes väldivad liha, aga saavad hästi palju juustu, et see ei ole ka nagu kõige parem lahendus. Aga tegelikult lihtsustades öeldes, taimasakul pool, muud asjad paremal pool, siis tervislik toit on kahtlemata nüüd kusagil siin. Et siin enam ei ole mingisugust nagu keerukust, asi on nüüd lihtsaks tehtud, jutul lõpp, taimede söömine, mitte taimetoitlus, aga taimede söömine on äärmiselt tervislik punkt. Et kui mina detailidesse lahti, siis siin taga on nagu selline halbade nagu nimekiri, et sool on äärmiselt halb, see on väga suure laastava mõjuga, kuna soolast tuleb paratavasti enamik kui mitte kõik hipertoonia või siis kõrg vererõhk, sealt tuleneb siis insult ja südamerabandus. Seda on vaja süüa oluliselt vähem. Ja enamik meie soolast me mitte ei raputama söögi peale, vaid seda raputab toodiainete tööstus või kokk meie eest meie söögi peale. Et me ei näe seda soola, see on peidetud sool. Nii kui me kardame ka peidetud suhkrut, tegelikult peidetud sool on kordades suurema laastava mõjuga, eriti Eestis. Et see on väga suur paha. Siis on töödeldud liha, ma panin kirja vorst, zink, wiener, Eesti kõige lihtsamad töödeldud lihad. Et kui sa võtad tooret liha ja sööd seda, siis ta ei ole nii halb. Aga kui sa ta töötad ja paned sinna nitraati ja muid aineid sisse, siis selle kaudu see liha muutub natukene kantserogeensemaks. Õnneks see kahju on võrdlemisi väike, et selle peale pea nagu nüüd nutma hakkama või väga muretsema. Aga see piirmäär, kus töödeldud liha on nagu turvaline või tervislik on suhteliselt madal, et ma arvan, et see on vist mingi pool viinerit nädalas või viiner kaks nädalas. Punane liha samuti on ohtlikem kui valge liha ja see piirmäär on ka päris madalale viidud. Transrasvad on asjad, mida alguses leitakse kui vedela taimsrasvana, aga tööstus seda muudab, paneb sinna hydrogeeni asju juurde, lõpuks ta muutub tahkemaks, seda on lihtsam siis nagu müüa ja edasi serveerida. Need on äärmiselt ohtlikud asjad, praktiliselt keelatud mitmetes kohtades ja see piirmäär on ka väga madalale viilud. Suhkur on ka omamoodi ohtlik, eriti suhkrujoogid on väidetud, et näidetud samasugust epidemioloogiliste uuringutega, et kui sa jood ühe kuu jooksul ühe Coca-Cola purgi ära, siis on nagu okei, aga teine purk juba sealt tuleb natukene kahju kaasa, eriti siis kaalule. Et selle kokkuvõtte jah, on nagu siis ühe sõnaga see, et see sool on hästi halb. Muud asjad on ka päris halvad, aga õnneks nende kahju ei ole ka nii suur, et ärge nagu liiga palju muretsema hakake. Ja teisel pool on siin need head asjad, mis teevad nagu lisakasu. Et mida rohkem juurvilju süüa, siis seda parem. Seni kaua, kuni sa sööd 360 grammi päevas. Kui sa sööd 370 grammi päevas, siis see viimane 10 grammi enam lisakasu vist ei too, et see on juba mõtetu. Aga 360 grammi on vaja iga päev süüa juurvilju. Ja see ei ole kartul ega pataat, see on kõik muud juurviljad. Puuviljade puhul samuti, hästi palju on vaja süüa puuvilju. Soovitavalt oma koorega, soovitavalt mitte smoothie, soovit pigem nagu tahkelt. Kaunvili on väga hea, see on siis herned ja läätsed. Pähklid, seemlid on äärmiselt head, on isegi randomiseeritud kliinilise uuringu näidanud südamehaiguste ennetamises. Täistera vilja tooted on palju paremad kui siis puhastatud, rafineeritud valged tooted, ehk siis pruuni värvi riis, täistera leivad saiad on paremad kui need valged versioonid ja rasvane kala, mis on siis lõhe forell, heeringas, räin, kilu, ka seda võiks natukene süüa, ütleme ühe kalasöögi nädalas. Et selle siis nagu kokkuvõtte lihtsalt öeldes on see, et kui sa paned need erismised neli kokku, see on juba 70% sinu söögist ja see on päris suur kogus. Et kui sa tahad selle jaoks siis ruumi teha, siis kuskil peab see ruum tulema. Ja õnneks meil on ikkagi võrdlemisi raske ise nagu kõike üle süüa, et palju lihtsam on mõelda nagu asendamiste peale, kui mõelda nagu koguste peale. Seega mina olen seda tõlgendanud kui seda, et söö vähem nüüd teisi asju ja söö rohkem seda rohelist kraami ja siis kõik läheb hästi ja see on väga lihtne. Siin on siis natukene ka tõendusmaterjali, et kas tõesti 700 grammi, et natuke nagu hirmutavad suur, et äkki me oleme siin eksinud, äkki ma ajan kägu. Ja paar aastat tagasi arvati tõesti, et kui inimene saab hästi vähe puurvilju, juurvilju, siis on tal risk nagu suur. Kui saab natukene rohkem juurvilju, puuvilju, risk tuleb allapoole. Seni kaugu nii ta sööb niimoodi, no 400 grammi juurvilju, puuvilju päevas. Ja pärast seda arvati, et noh, enam vahet pole. 400 grammi on siis inglise keeles 5 portions of fruits and vegetables a day, siis tuli mingi suur kampaani, et eat 5 a day, eat 5 a day. Ja see oli 2014, et see on suhteliselt hiljuti. Aga siis nüüd alles eelmine aasta tehti nagu veel
täpsem kokkuvõte viimastest artiklitest ja uuringutest ja saadi aru, et oi, et panime ikka veits puusse. Et noh, siin on näha seda mõõtmisviga, et siin oli vähe uuringuid ja tegelikult see kõver läheb kuskilt vahe pealt niimoodi ilusti läbi. Nüüd on see mõõtmis väga palju väiksemaks muutunud, kuna meil on rohkem andmeid, rohkem surmasid ja me teame, et lisakasu tuleb juba siia välja, et kui me sööme 700 või isegi 800 grammi juurvilja puuvilja päevas. Et inglise keeles peaks ütlema pigem nagu tsennedei, aga jah, nii see on. Paar asja viskan veel sekka, mida on minu käest tihti peale küsitud. Kas mahetoit, talutoit on tervislikum kui tavatoit? Vastus on, ei tea või ma ei saa seda toetada ka ümber lükata. Selle kohta selle teadust, seda ei saa keegi nagu tervisevaatest väita. Kindlasti on mahetoit äärmiselt hea keskkondale. Ka talutoit, mis on siis lähedalt toodetud toit, hea keskkondale, seda vähem transporti heitkaasi. Aga tervisevaates ei ole siin mingisugused andmeid. Samuti geneetiliselt modifiseeritud toit, vist on sama tervislik kui mitte geneetiliselt modifiseeritud toit. Et seda ei saa nagu tervisevaates kommenteerida. Muidugi seal on omad keskkonnaohud, mida inimesed kirjeldavad väga selgelt, aga see on väljaspool minu pädevust. Suhkru asendajate kasutamine tundub olevat parem kui tavalise suhkru asendamine. Et kui jällegi randomiseeriti lapsi, kahte gruppi, üks sai tavakokat ja teine dietkokat, siis dietkoka lapsed võtsid vähem kaalus juurde. Punkt. Ja seal on muidugi suhkru asendajad sees. Aga kraanivesi kahtlemata on kõige parem jook, et seda võib kõige rohkem siis propageerida. Ja samas valguses tavaline sool on see kõige hullem pahe, sest sealt tuleb kindlasti nagu südame haigusi. Aga need maitseai, tugevdajad ja muud e-ained, seal vist natuke on mingid ohud, aga nad ei ole pooltki nii hullud kui soolast tulenev oht. Kõige parem on kõike vältida ja süüa naturaalseid maitseid ja maitseaineid. Kas selle kohta on küsimusi? Jaa. Jaa. Sõnast on ümber, et uuringuid ei ole tehtud või kui on, siis nad pole leidnud vahet. Aga need uuringud, mis on tehtud, on suhteliselt väiksed ja lühikese ajakavaga, et seda pole uuritud. On võimalik, et mahetoit teoreetiliselt pigem võib olla tsipa tervislikum kui mitte mahetoit. Samas seal on ka paar elementi, et mahetoidus on mingisugune erinevus nitraatidega, mis tegelikult on isegi nagu kahjulik. Et võib nagu väita mingisugust loogilist nagu tuletust nii ühtepidi kui teistpidi, aga seda tulemust nagu suremusele või haigestumisele pole keegi näidanud tänaseni. Ja, ma olen nõus sinuga, see on õige kriitika, ma oleks pidanud panema kirja, tervisele pole seda piisavalt uuritud, aga jah, ma tahtsin tegelikult seda öelda, et ma näen väga palju sellised väiteid, et mahetoit on tervislik. Aga mind see ärritab, sest seda ei tohiks nagu väita, kui me ei tea seda, et ütleme, et võib-olla tervislik, võib-olla on kahjulik, aga teadust ei ole. Aga ma olen nõus, see oli natukene liiga pehmeks tehtud minu kommentaar. Kas kalaraas on oluline? Jaa, kalaraas, ütleme eriti, kui sa vaatad, palju seal ühes 100 grammis on energiat, et energiatihedus on väga otseselt seotud kaalu juurde võtmisega ja rasvumisega. Ja seega, kui me sööme päevas kilo toitu ära ja see on kõrge kaloraažiga, siis me tihtipeale võtame rohkem juurde. Aga seal on omad nagu nüansid ja teaduse elementid, mida ma väga hästi tunne ja pigem ei kommenteeri, et on mõned teadus, kes räägivad, et söö vähem kaloreid, mõned räägivad, et aga mõned kalorid on tervislikumad kui teised kalorid. Ja minu arusaam on see, et kui ma söön rohkem juurvilju, puuvilju, siis kindlasti seal on vähem kaloreid 100 grammi kohta sees, kui näiteks töödeltoitudes. Seega, kui ma liigun juurviljade ja puuviljade poole ja töödeltoitude juurest eemale, siis ma vähendan nii oma kaloritihedust kui kardavasti kaloraaži kokkuvõttes ja ma saan ka neid häid kaloreid, et kõik võidavad, et pigem mina panen rõhku nagu sellele, et mis asis on, mida ma suhu panen, mitte kalorid seal sees on. Eriti kuna ainult kaloritele rõhku pannes me ikkagi saame natuke tervise kasu, aga mitte seda suurt kasu, mida me võime mujalt ka saada just juurvilja puuviljast. Marta Velgan, perearst, et ma kommenteeriks natuke seda mahetoidu teemat, et igal juhul on parem, et inimene sööb ükskõik missugused juurvilju, et kui tal ei ole raha osta mahetoitu, et siis ikkagi mitte tekitada temas seda hirmu, et just kui pestitsiitidega juurviljad, puuviljad on kahjulikud, sest kui ta neid ei söö, siis ta teeb oma tervisele rohkem kahju kui see, et ta sööb neid. Et selles mõttes alati rõhutada, et inimene ostku seda, mida ta jõuab osta ja juurviljadega ka ei ole vahet, nagu et lihtsalt peaasitada midagi sööb, et ta jõuab seda osta.
ja selle kalorsuse osas, et ka selle osas me ju tegelikult täpselt ei tea, et kui on tegemist terviktoiduga, et kui palju me tegelikult saab neid kaloreid kätte saame, arvestada seda, et nad on kiudainete ja igasugustes kompleksites, versus seda, et kui me sööme protsessitud, kõrgelt töödeldud toitu, kus me saame ilmselt kõik need kalorid kätte, et selles mõttes ei ole ka terviktoidu söömisel väga oluline rõhutada seda kalorsust, et pähklid ei tee paksuks. Kui neid muidugi 5 kilo ära süüa, siis võib olla, aga noh, selles mõttes versus šokolaad. Tõesti nõus. Et siin tuli nagu see mõte esile, et kui sa midagi sööd, kaolab aega enne, kui see energia läheb sinu verre, glükeemiline indeks, et ka sellel on päris tugev nagu siis seos tervisega, et seda ma ka nagu usun ja toetan, et madalama glükeemilise indeksiga toidud, kus on rohkem kiudainet, üldiselt on tervislikumad kui siis sellised šokolaadid. Jah. Ma tahaksin natukene teie poolset selgitust. Te ütlesid, et mahe toidu juures säilitatakse loodust. Kui me võtame teravilja kasvatamise juures, siis mahe teravilja saak on 2-2,5 korda väiksem kui normaalse tehnoloogiaga. Ja järelikult seal kulub ka 2 ja 2,5 rohkem kütust, põllumaad kulub rohkem selleks, et ta sama kätte saada, et vist see väljend, et mahe toit säilitab meil loodust, ei paista õige olevat. Me nagu rohkem kulutame loodusressurssi ja koos traktori kütusega rohkem saastame. Ja siin ma tõesti pigem ütlen, et ma ei ole sellel ekspert, ma pigem ei hakka kommenteerima. On täitsa võimalik, aga seal on ka mõned, nagu, et ma arvan, suures pildis võib teile õigus olla, eriti selle maal arvestades teatud viljade puhul, võibolla mitte kõikide toodete puhul, on see vahe päris kahjulik, aga seal on vist see mõte, et just pestitsiidide ja muude selliste erinevate mürkainete kasutamine võib siis ka vihma ja muude kaudu uhatuda loodusesse ja seal teha loodus kahju. Et see on kindlasti oma selge kahju, mida need inimesed on väitnud, aga ma ei ole sellel ekspert, et ma tõesti ütlen, et ma pigem ei kommenteeri. Aga ma riigun natuke edasi ka nüüd lõppu suunas, et kui ideaalne toit on, siis ühesõnaga väga taimepõhine, nagu see roheline ala näitab. Ja seda punast liha peaks piirama selle piiraja sisse, kui ta läheb üle selle piiraja, siis tekib väike kahju. Siis meie reaalne toit on pigem siia poole. Et ma ei ole nagu siis lihavihka ja ma siia mõni söön ka liha, aga mida ma võibolla siis nagu tahaks natukene vähem süüa on seda muud asju. Maiustused on väga suures osakaalus, kartulid, aedviljad ja siia ma olen vaatanud siis paar aastat toimunud rahvusliku toitumisuuringu andmeid. Ja seda saab ka võibolla natuke veel lihvida, aga ma arvan üldises pildis, et see peaks nagu klappima ka viimaste andmetega. Et see pühimine erinevust, peamine erinevust tuleb sellest, mis on liiga vähe taimi ja liiga palju muid asju. Ja kahjud tervise lähevad siin isegi suuremaks, et kui enne vaatasime need sinise tulpasid, siis punasid on need juurde pantud, et sellest liha asjadest tuleb oma kahju, mis on päris suur. Kala, soola ja täisterast tuleb kahju, mis on täitsa võrreldav juba liikumise kahjuga ja vähese taimede söömine vähemalt selles arvutuses, kui see on õige, paneb taimede vähesuse juba võrdluseks suitsetamise alkoholikahjudega, kui vaadata enneaegset suremust enne 70. eluaastat Eestis. Ja seda saab ka mingi mõel teistmoodi teha, et see ole nagu mustvalge tõde, aga see on üks arvutuskäik, mis midagi nagu vihjab selles suunas. Nii, et siin natuke räägiti juba enne mehanismidest, ma juba võtan kokku, et glükeemiline indeks, mest me rääkisime, on siis suurem maiustustes ja töödeldud toitudes, seal tuleb oma otsene efekt diabeedile ja seal teeb iga siis südamehaigustele hambaaukudest teised kollegid rääkinud. Vähist tulevad siis peamiselt need lihaga seotud efektid ja ka kiudaine puhastav efekt soole vähi vastu. Aga enamiksest mehanismist on siiski see üleminev tume joon, mis on otsesed, aga seni seletamata mehanismid, et kuidagi see juurvili ja puuvili on seotud väga suure tervisekasuga just läbi südamehaiguste, aga me ei tea, kust see tuleb. Kehakaal on alati inimestel nagu põhi mõtteks, aga kehakaal seletab sellest väga vähese osa ära. Et kuigi kehakaal on tihti peal inimestel motivaator, ta ei pruugi olla see asi, mis lõpuks seda tervise kasu toob. Piltlikult vaadates, ideaalne toit peaks olema siuke, aga reaalsus on meil paremad kät, et siis kokkuvõtta on need kaks suurt erinevust siin umbes siin, et söö vähem seda punast asju, suhkrumaiustused, magused, soolased snäkid ja söö rohkem puuvilja, köögivilja ja marju. Et kui seda selle suunas liikud, aga mina proovisin teha väikse katse just enne seda,
loengute, et kas ma saan selle suunas ise nagu ennast harjutada, et ma söön rohkem taimi, vaatab, mis siis minuga juhtub, kas see üldse on tehtav. Tegelikult see on raske. Aga ma proovisin nagu sätida asjad umbes niipidi, et noh, pooled söögid on nagu taimsed söögid, liha on vähem, rohkem valget liha. Sellega juba hakkas asi vaikselt nagu loksema õiges suunas, aga ilma sellise nagu reeglita on väga raske süüa nii palju taimi. Et lähend pooled peavad olema taimisöögid, punkt. Ja ma proovisin näiteks hommikul alustada niimoodi, et ma söön sööki, mis on peamiselt puuviljad ja kausis on vähem helbeid. Et siis piltlikult selles hommikusöögi helbete kausis on nüüd nagu need puuviljad nagu rohkemas kaalus. Vanasti oli vastupidi, vanasti ma sain rohkem helbeid. Noh, teises pildis kolm parem kui kaks, rohkem märvi, rohkem maitsed. See nagu toimis. Kui võtta jah, selle kolmiku võileva kõrval, üks suur pirakasõun, grammide järgi eeles on päris suur nagu toos juurvilju, vandast puuvilja juurde, et seda nagu saab alati juurde haarata, kui pood on lähedal. Ja õhtusegi puhul see on see põhiasi. Ja siin ma viskan siis sellise voki roog, mis on siis hästi juurvilja rohke, siin pole üldse liha, see on suhteliselt vähe nuudleid ja palju maitset tuleb sellest 1, 2, 3, 4, 5, 6 asja, mida ma siin viskan sisse kastme asemel. Ja see on väga hea, seda ma soovitan, see on väga maitse, tulge minu juurde mõnikord sööma, siis ma teen seda. Ja see näeb välja alguses sellisena, et noh, tavaline kraanikausis ja siin on pestud juurviljad, lähevad panni peale ja lõpuks ta näeb välja siis selline. Et nagu ka suhteliselt värvikas ja nagu tükki suurust, noh, vajamalt hiinakad räägivad, kui sul on nagu üks element, on see piklik ja nagu kitsas, teine element peab olema ka piklik ja kitsas, et noh, ka kuju on tähtis, see ei saa lihtsalt lõigata asju suvaliselt. Et noh, taimidega toid tegemine omamoodi nagu peenem kunst, kui sa liha panni peale panemine, et sa pead nagu mõtlema rohkem läbi, komponente on rohkem. Et siis minu isiklikud sellised topid on jah, vokiroog, kui paned leent juurde, tekib sellest nuudlisup, siis on nagu huvitavam vahepala. Karrid jällegi rohkem Aasia nagu inspiratsiooniga tavaliselt lähevad hästi kokku, kui panna hästi palju erinevad juurvilju kokku. Just suured tükid, see on tohvutükid ka sisse jäetud. Eile ma siis kogemata sõime, kaks kokka on päris peen restoranis nurga taga ja seal võtsin ka mingisuguse taime karri ja soovitan südamest. Et see oli puhe nii hea, et see isegi polnud riisi, aga seda naani kõrval, siit oli nagu suur brokkoli selline tükk oli keskel ja seda ma sõin siis selle kastme ümber ja see oli õudselt hea, et soovitan. Nii, spagettid, rohkem nagu siis Itaalia pool liikudes, siin oli üks pilt, mida ma vaatasin internetist ja siin, mida ma ise kodus tegin. Et noh, tuli suhteliselt hästi välja, brokkolit ja seend koos juustuga tuleb täitsa mõistlikult, kui seda makaroni vähendada ja juurvili rohkem panna värviliselt ja suuruselt sinna asemele. Salatid, nii. Kas salat on põhiroog või ei ole? Enam karvad ei ole, aga tegelikult saab olla salat ka põhiroog. Ja no eriti Itaalias, kui ma käin kuskil puhkusel vahepeal vaatan, tuleb see laabel selline suur noh, kauss, nagu mingi latern või selline suur asi. Et noh, see on salat, mitte selline pisikene lisand. Et see on ju kamamoodi oskus ja teised uhked salatid siis siinkor. Mis see juurvili on siin? Lillkapsa põhjal, jah. Lillkapsas ja granaat õun, oi, see läheb hästi kokku. Ja pähklid peale pudistatud. Aga noh, ta võib-olla on mahtu ka, et sa pead seda kõhu täis saama, mitte lihtsalt natuke nalja pärast. See on üks salat, mida ma tegin kodus, siin all isegi on päris palju ubasid peidus, aga põhielement on siin tuunikala, mis on muidugi suhteliselt eksklusiivne, saab kui panna sinna kana või ükskõik mida, et see liha ma ei vihka, ma räägin, et sa pead seda juurvilja rohkem sööma. Ja siis viimane mõte on kombinatsioon toidud, eriti lõunasööki ma tihti peale haaran nagu siis asja, kus on ühes karbis kaks kõrvuti, et kas mingisugune taimne või lihane lasanja, aga teine pool karbist on nagu väga huvitavalt kokku pandud erinevad salatid, mis on ka suhteliselt rasked ja rammused ja pähklitega ja igast õlidega kohta tehtud. Siin on üks Etioopia köögi kombo, kus on alles spinatid, siin on kapsas, siin on oad ja siis on läätsekarri. Et kombinatsiooni kokku panna teeb ka minu mõelest Tallinnas koht nimega Bliss väga hästi, aga noh, keskmises sellised asju ma ei ole väga trehvanud veel. Nii, ja paar rusikareegit minu poolt ka, mida mulle meeldib lihtsalt, noh, mitte teadlasena, aga rohkem nagu kodanikuna levitada. Et siis lihad või kartulit ja koorte juustu see tava nagu Eesti toidu põhi alust ära, seda ei saa nagu eemaldada ja siis süüa rohkem porgandisalatid selle asemel, nagu ma proovisin ka täna teha siin lõunasöögi ajal. Et seda on raske nagu sellest viise. Sa pead selle asja asendama mingi muu asjaga, mis on hästi põnev, nii nagu maitses kui värvis ja lõhnas ja tekstuuris ja seda vajab mõtlemist ja noh, see ei ole nagu lihtne, see vajab omamoodi nagu teadust või tööd. Magustoidu asemel elistan siia pigem pearooga, sest ta on madalama glükeemilise indeksiga või noh, parema glükeemilise indeksiga. Ja tihti peale, kui ma lõikan selle puuvilja kausi juba lahti, enne kui ma istun maha, et põhisööki süüa, siis see puuvili näeb nii ahvate välja, siis ma selle lõpetangi ära ja siis ma enam sokolaadi ja küpsiste ei haara.
aga kui ma söön selle põhiroa ära, siis mul on kõht täis ja ma niimoodi vedelen selle, mõtlen, mis ma nüüd söön, kas ma teen selle puuvile lahti või tee, ei jaks, võtame ikka sokkolaadi, et noh, et nagu noh, mõtlemine, et mis ajal sa tahad midagi teha, et olla valmis teatud nagu psühholoogilisteks hetketeks, aitab ka kaasa. Samuti puuvilja eksponeerimine nähtavasse kohta ahvatlevalt, samuti pähklite eksponeerimine. Minu köögis on siis siin isegi vist 8 erinevat puuvilja, noh, vähemalt 5 eksponeeritud, et see kohe nagu kutsub niimoodi haarama. Aga see vajab oma aega ja ka raha, et ma pean iga päev käima poes või ülepäeviti, et seda osta ja noh, värskendama, sest puuvilja läheb pahaks. See on nagu küpsis, mis pakis istub seal nädal aega või kuu aega kapis. Et see võtab oma nagu ressurssi muidugi. Nii, ja siis tootjate vaatest, et mingi määral võib mõelda selle peale, mida tootjad saavad teha teistmoodi. Ningis ma olin päris suur komme, et tootjate peal on sellised 5 sildikest, energiakalorid, saturated fat, suhkur ja sool. Aga minu meelest see on liiga raske, liiga kompleksne. Et mõned inimesed on pannud sinna otsa ka siis taimede sisalduse protsendi ja kiudainete sisalduse. Ja siis selle 6 asja kokku arvutades saab teha ühe numbri, ühe kokkuvõtte numbri, kui tervislik või ebatervislik see toit siis on. Inglismaal on selline nimi UK Nutrient Profiling Model, me tegid Oxfordi ülikooli teadlased. Ja see on tänaseni juba tööl riigi poolt, et otsustada, kas mingi toode on liiga ebatervislik, et seda lubada teleka reklaamida just laste teleka vaatamise ajal. Et teeb see mustvalge nagu siis piiri selle hea ja halva vahel. Aga jah, Eestis ma veel seda infot vahepeal on väga raske leida ja kuigi seadus seda kohustab, vahepeal ma ikka leian tooted, kus ma ei näe, palju seal sool on ja siis ma pean kellegile kirjutama või pahandama, aga see ei ole veel nagu nii lähtav tarbijale, nagu ta võiks olla. Et märgistamisega saab kindlasti rohkem tööd teha. Teine mõte on siis reformuleerimine, ehk siis koostisosade ja retseptide muutmine, et toit oleks tervislikum. Inglismaal tehti üks päris pirakas programm, kus suurimad tootjad seda oma vahel kokku ja leppisid kokku. Mingi määral ka jällegi nagu arstide ja rahvatervise inimeste nagu ähvardusele, et kui te kokku ei leppi, siis me hakkame teid ise reguleerima ja makse kehtestama, aga nad said nagu motivatsiooni kätte ja hakkasid kokku leppima, et soola vähendada. Ketchupis ja majoneesis, igal pool saiades, leibades, kõik supid, purgid, värgid, särgid, kõik läksid ilusti alla. Aga nii vaikses tempos, et inimene tarbi isegi ei märganud seda soola nagu langust ja keel muutus aina magedamaks. Ja kokkuvõttes siis nende toodete peal sool langes 50% 10 aastaga, aga noh, on ka mingid asjad, mida see programm ei mõjutanud, nagu ise kokkamine ja pannkogi tegemine. Et siis kokkuvõttes kogutarbimine langes sool 15%. See on ka väga suur saavutus, sest sellisest väiksest nihest juba tuleb meeletu efekt kõrgvererõhu tekkele ja südamehaiguste tekkele. Et see oli küll väga suure kasuga. Ja viimane mõte meil on siis see, et ma vahepeal kõiki mõtlen, et noh, meil on selline tore innovaatiline nagu tööstusharu, aga ei ole piisavalt innovatsiooni selle puhul, et teha ise kokkamist taimedega mugavamaks. Siin on üks pakk ühest Inglismaa tootjast, kus ma haaran selle poest kaasa, pistan kotti, jõuan koju, teen kilest lahti, kõik on pestud. Panen panni kuumaks, iskan selle panni peale ja siis ongi nagu söök valmis. Ma ei pea hakkama seda asja siis pesema, tükeldama, eraldi asju nagu kaalma, mõtlema. Valmis söök ühes pakis kohe pannile ja täis puhas kuld on ainult tervis, et siit midagi halba ei tule. Siis on see jällegi keskkonna võibolla halb, et see asi läheb pahaks kahe päeva jooksul, ma ära visata, uued välja mõelda, natuke läheb plastmassi prügikotti, et see ole nagu perfektne toode, aga tervisevaadest ja mugavusevaadest on päris perfektne. Ja Eestimaal ma neid väga veel ei leia. Jaa, külmutatud juurviljad on ka väga mugavad ja head. Vahepeal ma ise kurdan, et see külm juuri kaotab ära vahepeal sellise nagu, ta muutub olemuselt pärast külmutamist kuidagi nagu nätskemaks, et ta ei ole sama nagu selline reibas nagu see värski juurvili on, et mõningate juurvilade puhul, näiteks herned, super ja mais on ja muidugi tuleb hästi välja, aga mingisugused paprikad ja sellised asjad ei tule välja, on peab ka värskelt. Et üks teine pilt siis on siin on mitte külmutatud, aga värsked juurviljad, üks pood nimega Tesco pakub Inglismaal. Kõik need asjad on siis mingisugused juurviljad tehtud mingisugusel tükkideks, mingisuguse kastmikule pandud kokku ja sa võtad selle kaase ja teed lahti ja paned panni peale. Et tegelikult on meeletu potentsiaal siin midagi arendada ja enam hinnad on siin, ütleme, noh, kas 1, 2, 2,5 naele või kuni 3 eurot tükk. Et see ei ole ka nagu hirm kallis tegelikult tarbijale, et võibolla mitmed saavad seda endale lubada. Aga see on arengusuund, mida tööstus võiks ka Eestis rohkem jälgida. Või siis salati lettide valik, kui ta on piisavalt atraktiivne, puhas, huvitav, värvikas, siis inimesed hakkavad seda rohkem ostma. Lõunaajal on see pungil täis inimesi, kõik tahavad seda süüa, see on järjekord nagu uksest välja. Aga neid kehvemaid toite ei osta täna nii palju. Ja siis riigivaatest
Muidugi saaks rohkem mõelda jällegi teavitustöö tegemise peale, mida Tervise Arengu Instituut väga hästi korraldab. Võib-olla isegi reklaami piiramise peale, nagu ka teised riigid on hakanud tegema. Ja väga selliste ebaterviselike junk food on siis eesti keeles rämstoidu reklaamide piiramise. Ja vahepeal on isegi märganud, et minu mõelest McDonald's või muud sellised rämstoidu tootjad on hakanud tegema mingisuguseid oma algatuslikke selliseid nagu pooltervislike kampaaniaid, aga ma ei ole aru saanud, nagu kes seda koordineerib ja korraldab ja nagu tunnustab, et vahepeal ka tööst ise teeb sellised samme selles suunas, aga peab olema väga selge aru saama, et mis nende eesmärk on ja kas nad tahavad propageerida rämstoidu söödmist või mitte. Nii maksudega muidugi annab palju teha, nagu me oleme õppinud ka alkoholi ja teiste suitsetamise näidetest. Suhkrujoogimaks on üks mõte, mis juba peaaegu jõudis Eestis kanda kinnitada. Vist on juba 20 riiki maailmas seda teinud. Eesti üks analüüs seda põhjalikult uuris, mina seda ka kommenteerisin, olin sellega väga rahul. Seda toetasin, aga napilt siis üks poliitik, president vist oli, jah, natuke ei ette sellele mõttele korraks. Aga ma isiklikult arvan küll, et küsimus on mingi majas enne, kui see maks ka Eestisse jõuab, sest ta toob nii palju kasu kõikidele osapooltele, et see on lihtsalt nii mustvalgelt hea mõte, et isegi kõige kangekaelsemates presidentidest murrab selline mõte üks päev läbi. Samuti on arutatud viimati juurvilja ja puuvilja käibemaksu vabastus, mis on minu mõttes väga tore mõte. Me peame tegema juurvilja ja puuvilja soodsamaks, kui on rämstoit ja see seda kindlasti toetab. Ja mõned riigid on isegi teinud niimoodi, et on maksustavad suhkrujooke, energiajooke, maiustusi, snäkke ja kastmeid rohkem ja sealt koguvad maksuraha. Selle tõttu siis tarbija tarbib seda vähem, need tootjad panevad sinna sisse vähem suhkrut, soola ja halbu asju. Eks see lisaraha, mis sealt tuleb, läheb tervishoidu Ungari puhul. Selle nimi ongi tervisemaks ja see on väga populaarne meede, et need poliitikud on jätkuvalt võimul, nad on valitud tagasi, nad on väga edukad. Aga seal tehti ka see väike erand, et kui tegemist on mingisuguse väga ajaloolise toiduga nagu šokolaad või sinep, mis on juba kaua aegunud kultuuri osa, siis seda ei puuduta, sest ta on liiga nagu hell teema, et see jätakse nagu rahule. Aga uustulijad, ufod kuskilt teistes riikides, need panakse maksu alla. Et huvitav, praktiline lahendus sellegi, et kõik oleksid poolt. Et siis kokkuvõtteks minu viimasele poolele, mis on tervislik toit? Mina väidan epidemioloogilistel uuringutel tuletades, et see on peamiselt taimne toit, peamiselt taimedest tehtud söök, see on siis juurvili, puuvili, kaunvili ja pähkel ja seemned. Kuidas seda toetada? Inimesed peaksid rohkem planeerima taimed rohkeid sööke ja snäkke ja selle ümber oma elu korraldama. Et vali ja osta ja planeeri rohkem sellised õhtusööke ja ka lõunusööke, kui sa saad. Survesta tooteid pakkama paremaid valikuid sulle, kus iganes sul see võimalus on. Kas siis otseselt tarbijana või läbi mingisuguse liidu või esinduse või valitsuse. Ja ka riigivaates peaks toetama maksumuudatuse mõtteid ja reklaamipiirangu mõtteid, et lõpuks me läksime olukorras, kus ebatervislik toit on pigem nagu see väiksem tegelane ja tervislik toit on see peategelane. Aitäh! Aitäh, Taavi! Ja ilma pikemat pausi tegemata ja sulle üldse laskmata siit püünelt maha minna, palun sul võtta istet siin punasel toolil, sest edasi me läheme väikese aruteluga teemal, mida süüa ja kui palju liikuda, et elada tervelt ja kvaliteetselt kõrge vanuseni. Ja ootan siin kindlasti teie kaasa mõtlemist, kaasa rääkimist ja aktiivset sekkumist ka, nii et siit nagu sünniks siis sellised ühised arusaamised ja mõtted. Maris Jesse paluksin veel siia, Sotsiaalministeeriumi terviseala asekantsleri. Siis Karmen Jolleri perearsti, Kivimäe perearsti keskusest. Annan siia veel kohe mikrofoni ka. Kas Raivo Vokk on jõudnud siia? Raivot ei ole. Siis ma teda ette ei kutsu ka. Siis Jarek Mäestu, Tartu Ülikooli liikumis- ja sporditeaduse uurija. Projekt Liikuma kutsuv kool näiteks on kindlasti temal hästi teada. Ja siis ma kutsuksin siia ühe eraettevõtte esindaja. Eraettevõtlus ja erainitsiatiiv loomulikult mõjutab kõik väga võimsalt meie ümbritsevat elu ja kui järele mõelda, siis võibolla tuleb nagu kaks sellist kaubamärki, mis Eesti elu on omal moel
jõudsalt kujundanud. Üks neist on Alko 1000 ja teine on My Fitness. Ja My Fitnessi personaaltreeningute juht Kadri Paat on olnud lahkelt valmis meie arutelus täna siin kaasa lööma ka. Ja mul üldse tundub, et ma ei tulegi istuma teie juurde, vaid seisan siin kuidagi ja liigun. Kui sobib, saan samme juurde natukene, see millest Taavi rääkis ka. No üldse ma lihtsalt väikese sissejuhatuse korraks ennem, kui ma ütlen ära, et millest ma alustan, palun teil hetke pärast ülejäänutel Taavi ettekannet natukene kommenteerida ja omad mingid mõtted, mis selle valguses tekkisid, taltsutasid ilusti vahepeal ei küsinud ja ei kommenteerinud, tehke seda nüüd, aga Taavi tahaks küll natukene ette heita siin seda slaidivalikut, mis vahepeal näitas, et Eesti jalgratturite eest üldse ei hoolitseta ja ei seista. Noh, on ikkagi seda raske öelda, et seda ei tehta. Mul on ka üks pilt näidata ühest Tallinna olukorrast. Ma kohe, aha, palun. Ja siit on ju näha küll, et jalgrata tee on ilusasti postist mööda viidud, nii et on täitsa hoolitsetud selle eest, et jalgratturi sõidaks vastu posti. Kui ta mööda seda joont sõidab, siis siin on ikkagi linnavalitsus ja tubli teejoon ja panustanud ohutusse ja jalgratasõidu mugavusse, nii et Taavi võibolla siin, jah, see sinu kriitika selle linnavalitsuse aadressil võibolla väikese filtriga võtame siis seda, jah. Nii, aga head panelistid, head kaasmõtlejad ja vestlejad, et kas Maris tahab alles kõnet kokku kirjutada või on valmis kohe juba kommenteerima ka? Mina võin kohe kommenteerida. Väga tore, Karmel Austa. See sama jalgratta teema, et tegelikult ei saa tõesti, et Eestis on alati hoolitsetud jalgratturite eest väga hästi. Näiteks kui mina olin tudeng Tartus, siis ma ikka käisin jalgrattaga ülikoolis, noh, loengutel. Nii mõnedki jalgrattateed lõppesid küll treppiga, ilma igasuguse hoiatuseta. Seda nimetatakse parkuuriks võibolla ratta. Oi jah, seda nimed ollal ei olnud veel olemas. Aga olid olemas, et kui ma ei oleks tead, kui ma oleks olnud võõras selles linnas, siis ma ilmselt oleski parkuurinud natukene. Et selles mõttes aga huvitav loeng oli. Et kuigi me ju kõik teame seda, mis sa rääkisid iseenesest arstidena, aga ikkagi oli huvitav ja mul läks, kuigi just lõunasöök on selja taga, mul läks küll kõht tühjaks, kui ma neid pilte nägin. Et aitäh. Palun. Ma olen täitsa nõus Karmeniga ja Tarmo loenguga ja kõigiga, et see tegelikult oli väga hästi üles ehitatud loeng. Ja omalt poolt võibolla siin täienduseks, et korra see taksojuhi teema tuli üles, et miks see taksojuhil siis see sport nii-öelda ebamugav on. See tegelikult põhjus peitub tõenäoliselt üsna kauges lapsepõlvestal. Ehk et on ju eestlastel ka ilus ütlus, et kui me tahame, et puu kasvaks sirge, siis teda tuleks koolutada nii-öelda väiksena. Et kui ta juba kõverik on, siis sa võid teha ükskõik mida tahes, et ega tast enam sirged puud ei saa. Et siin ongi just hästi oluline selle kogu selle liikumise faasis ka, mida Taavi rääkis. Et kui me laseme lastel liikuda, kui me vaatame seda väikest last, et siis ta tegelikult tahab liikuda, et see on meil ikkagi emapiimaga kaasa antud omadus, et me lihtsalt ei tohi teha erinevaid asju takistamaks tal olla mitte aktiivne. Et kui me anname talle telefonid kätte või televiisori võimaluse vaatamise, aga me anname talle selles veel palli, siis ta mängib ja on aktiivne. Ta õpib hästi palju erinevaid asju. Et see sport või liikumine on tema jaoks elu osa. Ja siis tõenäoliselt ta suurena, kui ta on taksojuht, siis ta peal seda taksojuhi töö lõppemist, siis tegelikult läheb ja teeb oma sõrkjooksu või läheb mängib palli. Ma arvan, et see on üks hästi oluline koht kogu selle pildi juures. Me peame juba hästi väiksest peale vaatama, mida need lapsed meil teevad. Kadri ja siis asekantsler. Jah, väga hea kommentaar, aitäh, et ma olen igati nõus sellega, et mulle kangastus selle ettekandega võib-olla kohe ka MyFitnessi missioon, mis ongi siis inspireerida, motiveerida ja toetada inimesi tervemale eluviisile, mitte neid ainult siis niivõrd just nimelt trenni kutsuda või trenni tegema panema, vaid neid saada ka reaalselt liikuma ja võib-olla just ka see, need head pildid ja näited, et kui me anname inimestele sellise toetava keskkonna, toetava sotsiaalse võrgustiku selleks, et nad saaksid olla kehaliselt aktiivsed, siis nad seda suurema tõenäosusega ka on ja meie ühtlasi üritame nii-öelda, et noh, neid MyFitnessi kerkib nagu seeni peale vihma, nagu siin osad on öelnud, et MyFitness on kodu lähedal, et ta on kättesaadav, et ei ole enam seda nii-öelda vabandust, miks ma ei saa liikuda.
et igati hea ettekanne. Aitäh, mina liitun ka kõigepealt südamest kõigi tänusõnade ütlejatega. Ma juba Taavile siis, kui ma istusin siia vaikselt sõsistasin, et sind on alati nii nauditav kuulata. Mis on eriti nauditav on see, et sa näitasid, et kui lihtne tegelikult on juba täna õhtul ja homme hommikul oma pere toidulauda muuta. Et see ei ole teooria, see on praktika ja ta on praktiliselt lihtsam, kui me kardame või mõtleme. Et ja siit nagu üks sõnum nagu siis arstitöös ongi see, et tegelikult et igasuguse sellise nõuande juurde, mida me inimesele anname, ma julgen öelda, me anname sellepärast, et ma suhteliselt palju käin ka rääkimas, kuigi patsienti vastuvõtmisega ma ei tegele, et siis sinna juurde peab näitama selle praktilise lihtsuse, et kuidas seda tegelikult praktiliselt teha. Ja õnneks oleme me ka nüüd hakanud koolitama rohkem arste selles siis ametliku nimega motiveerivas nõustamises, aga just nimelt, kuidas leida üles selle inimese motivatsioon, et mis teda võiks viia käitumise muutusele ja millal see käitumise muutus võiks aset leida. Teine oluline asi, mida ma nüüd sellises esimeses kommenteerimise ringis tahaksin rõhutada, on, et me peame vaatama nagu elanikkonda tervikuna, kõiki gruppe, et me nõustume alati, et lapsi tuleb hoida ja laste tervist tuleb hoida ja laste toitumisest tuleb hoolitseda ja laste liikumist tuleb suurendada ja lapsed ei peaks alkoholi tarvitama ja lapsed ei peaks suitsetama, aga siis kui nad ei ole enam lapsed, siis see on inimeste enda valik ja ka praegu me peaksime ikkagi siis kui me vaatame poliitika nagu kujundamist poliitikameetmeid, siis riik ei peaks tegelema nagu täiskasvanud elanikega, nemad on juba omad valikud ära teinud, aga et lapsed, et nemad kasvaksid üles siis tervena, oskaksid teha tervislikke valikuid. Ja kus kohas meil siis nüüd need lapsed elavad? Nemad elavad meil täiskasvanud elanike seas, nemad elavad meil peredes ja seega, et tegelikult see sama taksojuhi näitel, selle taksojuhi peres kasvav laps kasvab üles täpselt samasugusena, nagu tema isa talle eeskuju näitab ja sööb neid samasuguseid toite, nagu tema isa õhtusöögilauas sööb. Ehk et seega, et ikkagi me peame, kui me tahame mõelda laste heale tulevikule ja laste tänasele tervisele, me ei pääse sellest, et me samal ajal mõtleme ja aitame suunata käitumise muutust ka nende laste vanematel, rääkimata siis tootjatest, aga selle juurde me kindlasti vast tuleme. Tuleme. Ja nende teiste punktide juurde ka, Maris, mis sinu jutus juba nii-öelda markeerisid selle teema arengut ja käiku. Ja mulle meeldis väga, et sa viitasid sellele lihtsusele ja selles lihtsuses mulle tundub ongi peidus nagu kogu see paradoks või see, millest me saame siin nüüd alustada. Et kui me näeme ja teame, et see on lihtne, miks see siis toimib vastupidises suunas? On minu esimene küsimus, et miks me selle sama viimase taiuuringu järgi jällegi laste ülekaalulise liigume täiesti vastupidises suunas, ehk mitte tervislikkuse poole, vaid vastupidisest eemal. Miks see nii on? Kas keegi tahab avada? Ma kui mikrofon ma käes, ma teen otsa lahti. Et sellepärast, et me ei näe, et see on lihtne. Et selle tervisliku, võtame, tasakaalustatud toitumise juures on müüt, et see on keeruline. Et see on kallis ja keeruline. Kas ma võin kohe vahel küsida? Kas see siis tähendab seda, et kõik need taikampaaniad, mis on tehtud, mida on ühiskonnas olnud ikkagi väga palju, koduleheküljed spetsiaalselt, et nad ei ole töötanud? Minu hüpotees on, et nad töötavad küll, aga see millegi pärast ei lõika. Et nad ei...
nad töötavad, sellepärast, et see teadvustumine järjest, eks ole, hakkab kasvama, käitumise muutus ei tulegi üle öö ja toitumine on väga kompleksne, väga kompleksne. See ei ole selline, et toitumist mõjutavad nii paljud faktorid, ja aga järjepidevalt erinevate tahkudega tegeledes me avastame juba 5 aasta pärast, et muutus on toimumas ja 10 aasta pärast me oleme veel kaugemale jõudnud. Turvavööde kasutamine autodes ei tulnud ka üle öö. Ei tulnud ka siis, kui see kohustuseks tuli, et ei hakanud inimesed koheselt turvavöösid kasutama, mis nüüd on täiesti enesest mõistetavus. Aga see tuli läbi sihipärase, erinevate osapoolte järjekindla tegevuse, millest osa olid just nimelt sellised teadvustuskampaaniad, osa olid natukene riikliku sundi ja 10 aastaga oluline muutus. Ja mis on seal ka muidugi oluline, seda ma olen varem öelnud, et selle turvavööde puhul ei teinud ükski osapool, ei ole sellist osapoolt, kes teeks aktiivselt vastukampaaniat, et turvavöö kasutaja on tropp või siis, eks ole, turvavööde tootjad ei ürita aktiivselt kogu aeg seletada, et tegelikult see on mõtetus. Amaris, seal on üks detail juures ja ma juba annan kohe karuline sõna. Kui sa ei sõitud selle turvavööga, tuli kohe 30 eurot või 200 krooni, kui vastavalt, mis hetkel ta siis politseile vahele jäid. Eks? Et see kindlasti oli väga võimas mõjutegur tõmmata see turvavöö. No, nii nagu ma ütlesin, see on, eks ole, see aga ainult riikliku sunniga, ainult trahviohuga tegelikult ei oleks seda muutust toimunud, aga just nimelt, et see, et on nüüd, et kohustus ja trahvioht onneks ole, olid nagu üks tegurid, aga seal on veel 9 tegurit, mis aitasid kaasa. Õnneks istub vale toitumise trahvi väljakirjutaja kohe sinu kõrval praegu. Toho. Ei näe. Perearstile kohe anname õiguse, nii kui on vale toitumine, kaal läheb üles, kohe tuleb trahv. Ja siis nii mõnigi ei julge üldse enam arsti juurde tulla ja surebki seal infarkti oma kodus või kuskil ära. Ja. Et ma tegelikult selle toitumise kohta tahtsin see ja need kampaaniad, mida sa mainisid. Et nendega on selline asja, kui mina meenutan oma lapsepõlve, noh, ma olen ju hästi vana inimene, eks ju, ma mäletan ikkagi veel nõukogude aega. Ja ma mäletan, et esiteks taldrikud olid 2 korda väiksemad. Meie pärast küll vähemalt olid. Teiseks me sõimegi kartulid, liha ja natuke salatit, aga keegi ei olnud ülekaaluline. Et kolmandaks ma käisin jala kooli. Et see elustiil ja keskkond, see oli kõik hoopis teissugune. Ja ma ei söönud tegelikult ainult kartulit ja liha. Ma ikkagi sõin ka kaalikat ja kapsast ja porgandit ja seda köögivilja oli päris palju. Kuigi see oli hästi üheülbaline. Me räägime tänapäeval mitmekesisest toitumisest. Ma arvan, et see, mida minu vanaema oma aias kasvatas, tegelikult oli ka mitmekesine. Et lihtsalt see on nagu nii palju muutunud ja kui me saime siis iseseisvaks riigiks ja meile tulid banaanid, mida ma sain esimest korda vist 16-aastaselt, tulid igasugused avokaadod, mida ma õppisin sööma alles mõni aasta tagasi ja nii edasi, et hästi palju erinevaid asju tuli, mis just kui ka täiendaks toidulauda, aga tulid ka lihad ja igasugused huvitavad piimatooted, mida me ei olnud, no jogurtit ei olnud keegi nõuka ajal uneski näinud, keefirit me jõime. Aga see oli ka niisugune hea suhtes, et noh, kamaga või siis niimoodi, kartuli pudru kõrval alati pidi keefirit jooma, see oli kohe käsk meil kodus. Ühesõnaga, et see muutus toimus väga äkki tegelikult ja siis ma nägin neid hiigelsuuri taldrikuid, mis restoranis toodi, oli niisugune siuke taldrik oli ja see oli niisugune nagu, tunne niisugune pisik asja oli sees taldriku peal. Tegelikult see ports oli 2 korda suurem seal taldriku peal kui muu tavaline kodune ports, aga lihtsalt taldrik oli nii suur, et see ports tundus väike. Et nii palju on meie toitumisharjumustes muutunud ja ma arvan, et esialgu nagu ei olnudki vaja seda kampaaniat, sest inimesed ei läinud kohe üle kaaluliseks. See tuli nagu sellise latentsiga ja nüüd kui me äkki avastasime 10-15 aastat tagasi, et meil on ju ka lapsed ülekaalulised, sinna ma ei räägita, et Rootsis ja Soomes on lapsed ülekaalulised, et nüüd räägitakse meil ka, et nüüd tuleb hakata teistpidi muutusi sisse viima, see on jälle latentsiga, nagu Maris just mainis. Aga et noh, just mõelda, et tulles siia laste ülekaalu juurde, et mis on oluline vahe võrreldes ajaga siis 25 aastat tagasi, et on just nimelt sellist
väga mitmekesiste magusate ja soolaste snäkkide olemasolu, kus, mis ongi põhiline koht, kus lapsed meil selle oma üleliigse energia kogused sisse saavad, et seda meil faktiline toitumisuuring 2014. aastast täiesti ühemõtteliselt tõestab. Mõtleme jälle nõukogude ajale, kui palju oli neid lehtaigne pirukaid puhvetites kohe nagu viimase asjana kassa kõrval, et sa ja, veel kooli. Saad. Ja, et, nii, et need sellised asjad mõjutavad, aga just nimelt aga juurikate ja puuviljade tarbimine Eestis on aasta-aastalt kasvanud. Nüüd me selle trendiga peaksime jätkama ja nüüd need magusad snäkid ja pirukad oma menüüst nagu väiksemasse osakaalust taandama. Mm-hmm. Vahepeal üks küsimus siit saalist, jookseme sinna poole selle mikrofoniga, et oleks kosta kõigile. Ja aitäh, Tiina, olen tööõnne uurija. Enne kui me veel räägime sellest päris sisust, et midagi ei üldse sööb, ma tahtsin korra uue nurga sisse tuua, et on selline mõiste nagu desktop dining, ma ei tea, kas olete kuulnud. Et inimestel on nii vähe aega söömiseks tänapäeval, seal on see uuritud ära, et lõuna pikkus on juba kahanenud seal keskmiselt 20 minuti peale, seda tehakse siis töökohal arvuti taga ja siis kiirtoidud ja nii edasi. Ja minu selle eelmise ettekande lõpus ka üks armas inimene siit tuli täna, ma ütles, et seal meditsiiniasutuses, kus tema töötab, et seal on 7-tunnised tööpäevad, neil pole lõunaks isegi aega. Et siis me jõuame vaikselt ka töökohtade vastutuseni, juhtide vastutuseni ja asutus nii palju, kui mina olen käinud Eesti haiglates, sattunud sööklatesse või ka näinud, mida patsientidele süüa antakse, siis minu mõelest need ei näe välja nagu Taavi toidud. Et kas see ei ole midagi sellist, mida riik saab põhimõtteliselt nagu käskida ja sätestada, et niimoodi ongi nüüd? Mm-hmm. Aga tore, võtame siit ka eest ühe repliigi enne. Mina olen Peeter Mardna. Mul oli tükk aega tagasi jalg katki, ma pidin raamatuid lugema ja mul tekis, lugesin oma alaolu raamatut, Gustav Ehrenreuthi raamatut ja ta juba nüüd juba 50 aastat tagasi kirjutas oma raamatus, et inimesed millegi pärast on unustanud ära, et nad ei sünni mitte 4 rattaga, vaid 2 jalaga. Ja oli 50 aastat tagasi kirjutatud. Aga nüüd 60 aastat tagasi, kui professor Mihkel Kask luges meile hügieeni ja kõik sellega kaasa olnud, siis tema toitustamise kohta ütles nii, ma ütlen tema tsitaadi, et toit peab olema meeldivalt mitte maitsev, et mitte keegi ei tekita toitumisest omale mõnuallikat. See oli Mihkel Kask 59. aastal. Ja teine asi, mis on selle laste ülekaaluga, ma ei tea, või samal ajal kuulus Ameerika pediaatri Benjamin Spock andis välja oma raamatu, ma ei tea, kas noorem põlgu on seal ees, on seda lugenud, aga 59. aastal ta vist ilmuse 58. vähemalt eesti keeles tuli välja. Ja tema kirjutas selle ühe asja, nüüd võib-olla see meie paneeli juhid ütlevad, kas see tema seisukoht nüüd kehtib veel või ei kehti. Tema ütles niimoodi, kui lapsel esimese 4 aastaga teda toidetakse niimoodi, et tekib valdav ladestamine, et ta ei kuluta ära seda energiat, mis ta toiduga sööb, siis see skeem täiskasvanuga jääb alles ja see enam ei muutu, kõigepealt ladestub ja siis hakatakse midagi kulutama. Ma ei tea, kas see tänapäeva seaduse järgi on, aga ma olen seda raamatut lugenud ja mul on see meeles. Aga mis puutub nüüd kolleeg Taavi näitamises neid ilusaid juurikate ja neid pakendeid muidugi. Ma tahaksin ka seda kommenteerida, et kuidas see plastmassiga looduse reostamine pluss saadud sellest kasumist on. See on meeletu plastmassi kolk, mis sellega tekib. Mm-hmm. Kas Taavi kuidagi see Benjamin Spocki nagu see näide peab paika või ei pea paika? Kuidas see tänane teadus seda mõistab? Ladestamise osas. Ja ladestuse suhtes on see minu teada tõsi, et raske aega on niimoodi, et kui inimene võtab kaalus juurde ja läheb raskemaks, siis alguses need rasvrakud lähevad suuremaks, paisevad rasva täis. Aga mingi hetk, nendest enam ei piisa, siis tekivad uued rasvrakud sinna kõrvale. Need hakkavad omamoodi paisema.
et niipea kui sa tekitad endale uusi rasvrakke, need hiljem nagu siis ära kaotada on väga-väga raske, sa võid need küll väiksemaks natukene nagu näljutada, aga rasvumises tagasi pöörata on tegelikult keeruline, seega palju kergem ja tähtsam on seda vältida ennetada. Et sellega ma olen nõus, aga samas ka kaalkaotus on võimalik ja sellega nagu paratamatu, et sellised on raske. Need näited minevikust, et teeme toitu, mis pole liiga maitsev, on ühelt poolt nagu tõesti ilus ja tore kuulata, sest tänapäeva me oleme hoopis teistuguses reaalsuses. Kes on söönud sellist krõpsu nimega Pringles, käed püsti? Ma juhtusin sattuma sellise, no on teisi krõpsu ka, nagu on üks hea krõps, ta on see hästi ilus ja siis mäletad, et paned selle mida keele peale, et on peaaegu keele kuju moodi, siis pead silmad kinni ja siis plüks, seda erinevalt kohtas teid igasugust asju. Sattusin kuulma pealt inimest, kes töötas seda välja meeskonnas. Neil oli üks nagu, no, ukse taga terve meeskond inimesi, kes tegelesid sellega, et mis on nagu selle nagu kuju, et see on hästi ilus kuju ja mis on selle lõhk, kui tuleb nina juurde. Teise ukse taga on teine selle, kes tegeb sellega, et paned selle keele peale ja tuleks selle keele ees selline mõnus nagu soolamaitse plahvatus. See on nagu puh, oh, sool. Ja siis teise ukse taga on selline selles, kui teeb seda, et umbes 10 sekundi pärast tuleb siis teine, tuleb siis ka natuke nagu selline sogi või selline nagu niiskem või märjem külje pealt mingi teine nagu selline ilasem nagu refleks välja. Et tegelikult see teadus selle taga või see tehnoloogia, et teha nagu mõnu töödeldud toitudest, on viidud nii tipp teadusele välja, et mis ime, et meie juurikas ja kaalikas vahepeal ei oska konkureerida. Et see on päris tõsine nagu lahing tegelikult, et seda ei maksa nagu alan tähe väärtseda või isegi nagu, noh, ta on eljaka samast, nagu tõsine värk, et nii see on. Aga see mõte, mida tööandjad saavad teha ja haiglad, mida me pakume patsientidele täiesti nõus, ma tunnen ühte tööandjad, et TransferWise näiteks Londonis kui ka teised on ka, et kui sa pakud inimestele tasuta puuvilja, tööpäeva jooksul, päevaringselt 9-5, lõunal eriti, inimesed söövad seda puuvilja, nad söövad vähem muud jama ja see töötab. Inimesed on nagu tervemad ja natukene saledamad ja miks mitte ka seda rohkem propageerida, et see on lihtsalt tööandja endast heast tahtest, aga see teeb selle palju mugavamaks, et töötab ise poodi ronima, pesema, tagasi tulema. Vot seda ma ei teadnud, see kõlab küll on kasi, mida peaks üle vaatama. No vaata võitav. Aga haiglatest see inglise peal on ka näitlik, kus tõesti, no, kui sinu haiglas on mingi tõesti natukene nagu selgelt ebatervislik toit pakutud, kas siis patsientidele või külastajatele, töötajatele, kõigeb kisa tõstma ütlema, et kuule, see ei sobi, et kes selle koka või selle köögi sinna määras, räägib nendega juttu, kui nendest asja ei saa, siis on meil välja vahetada, et seda on vaja nagu juhtivalt tegeleda, nagu kohalik tasandil. Ja seda peaks ka siin mingi peale toetama. Seda tehtud inglis on väga head näiteid selle kohta. Tuleme äkki selle meie nagu fookuse juurde hetkeks tagasi selles plaanis, et Tavi, sinu ettekanne ka koosnes ju tegelikult kahest poolest. Koosnes toitumise poolest, koosnes liikumise poolest. Ja mulle tundub, et neid päriselt ei saagi eristada, sest meie elustiil ja meie söömise harjumus ei lähe oma vahel kokku. Ehk selles mõttes, et me kulutame nii palju vähem, me peame teadlikult planeerima oma liikumist. On see nii? Jaa. Jah, aga ma enne kui ma mikrofoni Taavile tagasi annan, et liikumine ei ole mitte ainult see, et kulutaks energiat, see hoiab ka meie nagu tugistruktuuri töökorras, see on ka tasakaalu arendamine, see aitab meie luustiku korras hoida, et seal on liikuda on vaja ka kõhnadel inimestel. Mul on ka mikrofon, sain vahepeal kätte. Et ma tooks, nagu sa mainisid haiglateks ju, et tegelikult viimast haiglates ka peaks natuke need dieedid üle vaatama. Ma olen patsientina viimaste aastate jooksul päris mitte korda olnud haiglas ja no maitsev on toit, kõik on hästi, aga ühe korra ma olin haiglas oma lapsega, kellel oli neeru probleem, siis tal tuli soolavaba dieet. Ja lisaks ta sai hormoonravi, mis tõstab isu. Ja isegi selle hormoonravi foonil ei olnud võimalik tal süüa päris mitmeid asju sellest soolavabast toidust, sest see oli tehtud lihtsalt tavaline toit ilma soolata. Et see oli, noh, tõest kujutage ette kotletti ilma soolata näiteks või mingit suppi ilma soolata, kus on sees ainult kartul ja porgand või ja üks mannatera või mingi sõike. Et selles mõttes peaks hästi palju vaatama ikkagi haiglates ka seda, mida inimene nagu läbi on elanud ja mis haigus tal on ja siis maitset saab anda ju väga erinevate taimedega ja kus ei ole üldse soole ja me pärast elasime 6 kuud terve pere elas soolavabal dieedil ja kõigile väga meeldis, tõsiselt hea oli. Et minu mõelest ka, noh, kui te siin olete arstideks ju, et rääkige oma töökohtades, et ka patsientide dieedid üle vaadataks. Ma tuleks selle liikumise juurde nüüd, et kui hästi me oleme selle uue olukorraga liikumise
ja sporditegemise osas adopteerunud, kus A, toit on läinud odavaks, toit on tohutult kättesaadav ja noh, me ei ole nagu päriselt seda söömise osa suutnud endal piirata. Kas me oleme hakanud rohkem liikuma, näiteks koolilaste ja õpilaste seas, kuidas te seda püüate edendada? Ma tean, on olemas teil Tartu Ülikoolis selline programm, Jarek Mäestu. No sellest üldisest pildist on nagu juttu olnud, et see tegelikult ühelt poolt jah, meie toit on läinud, üldine toit, mida me sööme, on läinud nagu kehvemaks, et me sööme, toitumisharjumused on kehvemad. Ja kõige selle foonil kahjuks tõesti meie ühiskond võimaldab meil elada ka lastel järjest rohkem, nii et me tegelikult ei pea liikuma. Et Karmeni näitel seal varasemast noorusaegadest, siis kui vaba aeg oli, siis me ju kõik põgenesime õue, et õues saaks midagi teha ja liikuda, siis täna paraku ükski laps väga enam õue ei põgene, vaid ta pigem läheb taga tuppa, paneb ukse kinni ja siis teki all paneb telefoni nii-öelda käima. See on siis, kui tal on keelatud telefoni kasutada? Ka siis sageli ka seda ei pruugi olla, sest meil ka üks huvitav uuringu tulemus oli ka selle sama liikumislabori kontekstis, et kui me uurisime siis nüüd otseselt liikumisaktiivsust lastel kasutates siis nii-öelda liikumisandureid. Ja me vaatasime siis neid lapsi, kes ei käi ühelgi päeval trennis nädalas. Ehk et tema spordiklubiga hõivatus oli null. Siis nendest lastest 20% täitsid liikumissoovitused. No et umbes 20% nendest lastest siis tegelikult tegeleb ütleme hoovispordiga või läheb aktiivselt kooli. Ja kui oli need lapsed, kes käivad 3 korda nädalas trennis, ehk et nagu me kõik võibolla lapsevanematega mõtleme, et keskmine suuke noore trenn ongi 3 korda, et ta ju 3 korda käib nädalas trennis, siis nende hulgas oli neid, kes normi täitsid, mis arvate kui palju? 20%. Ehk et tegelikult see ei muuda mitte midagi. Sest mis on norm? Norm on igapäevaselt tund aega. Ja kui ma lapsevanema mõtlen, et mul laps 3 korda nädalas on trennis käinud, siis ta ei on liikunud. Ega see ei tähenda, et ta võib ülejäänd aja nädalas istuda. Ülejäänd 4 päeva peaks ta ka tund aega nädalas liikuma. Ehk et see ei tekitanud mingit muutust. Kui laps käis 5 korda nädalas trennis, siis see protsent tõusis 35-ni. Ehk et tegelikult see näitab, kui palju tegelikult see eluviis meil on nagu ka lastele suunatud nii-öelda istuv. Ehk et me viime neid trenni, me toome neid trennist, me viime neid kooli uks ette proovime autoga sõita. Ja sealt see nii-öelda see liikumislabori probleemistik võibolla või see idee nii-öelda tekkiski, ehk et mis moodi siis teha keskkonda lapsele natuke paremaks või tõstatada seda probleemi selleks, et seda liikumisaktiivsust natukenegi tõsta. Ja selleks sekkumisobjektiks sai valitud kool. Põhjus on lihtsalt selles, et peaaegu kõik lapsed jõuavad kooli Eestis. See on lausa kohustus, et kõik lapsed koolis käivad, võibolla mõni miskil põhjusel käi, aga kooli kaudu on võimalik jõuda tegelikult kõikide lasteni. Ja selle liikuma kutsuva kooli üheks eesmärgiks ongi siis vaadata üle kooli keskkond, mis annab sinna kooli teha teistmoodi, kuidas muuta aktiivsemaks vahetunnid, kuidas võibolla stimuleerida seda, et lapsed liiguksid vahetunni ajal õue ja ühtlasi ka sealt teavitada nii-öelda lapsevanemaid. Ja tänaseks on programm 2 aastat umbes käivitunud. Algselt oli seal sekkumisprogrammis 10 kooli, aga nüüd nii-öelda lumepalli efektina on hästi palju koole otsinud nii-öelda meid üles, et mis me saaksime veel teha ja meie teeme ka niimoodi ja mis võiksid olla need meetodid, mida me kasutame. Ehk et see lumepall vaikselt on keerlema läinud ja nii-öelda sellise hea praktilise eeskuju kontekstis on, ma arvan, me oleme päris õigel teel täna. Ehk et need koolid, kes on viinud sisse pikema vahetunni, kes on kasutanud ka tunnis aktiivõppe meetodid, et näiteks matemaatika tunnis vahepeal mingid ülesanded lahendatakse 5 minutit kuidagi liikudes, et see õppiedukus tõuseb. Et lapsed on tunnis järgnevates tundides rahulikumad, et see kooli keskendis enesest on nagu rahulikum. Mulle tundub, et sellest jutust võib välja võtta erilisest tagumisest otsast selle poole, et see mõjutab ka meie mingid vaimseid protsesse, ehk meie vaimse tervise mõju ongi ilmselge, et see, et me järgmises tunnis suudame rohkem keskenduda ja rohkem tegeleda. Aga enne kui ma proovin lahtiselt küsida, et kuidas me siis sellest olukorrast välja tuleme, ma Kadri Paat tahaks teie käest ka teada, kes see on, kes see keskmine siis käib MyFitnessis, et kelle puhul me võime olla kindel, et tema liigub tõenäoliselt ja teeb trenni,
piisavalt, et seda kehakaalu probleemi ei tekiks. Et ma ei tea, kui hästi te profileerite oma keskmist kasutajat, aga proovime seda korraks kirjeldada. Jah, et võikski öelda, et kuskil 43-45% meie liikmebaasis on vanuses 25-34 aastat, mis tähendab, et need teised vanusegrupid jäävad natukese neist maha. Ja naised liiguvad natuke rohkem MyFitnessis, 60% on naised, 40% jämedalt seal mehed, kes trennis käivad. Põhiline külastatavus on meil siiski, kasutatakse jõusaali ja rühmatreeninguid, kuigi meil on ka tegelikult väga palju teisi liikumisvõimalusi. Ja võib-olla sellest eelnevast temaatikast, mis kangastus minule kõige rohkem just spordiklubi näitel, ongi see, et väga paljud, ma arvan, ka siit saalist inimestest arvavad, et spordiklubi on koht, kus käivad ainult inimesed, kes on juba väga heas vormis, kes juba teavad täpselt, mida trennis teha, kellel on kindel eesmärk, ma ei tea, teha 10 lõuatõmmet või saada kulturismi maailma meistriks. Et võib-olla see visuaal ja kuvand, mida ma olen läbi selle personaaltreeningute süsteemi loonud ja tahan edasi anda inimestel, on just see, et spordisaalis võib käia liikumas ka täiesti tavaline inimene. Seal ei pea tegema ilm tingimata mingit tugevat trenni või sporti, vaid piisab ka täiesti vabalt lihtsalt võimlemisest, ujumisest, kergest keha- ja meeletreeningust ja saunast, et luua just seda kuvandit inimestele ja panna neid mõistma, et spordiklubi ei ole koht, kus ainult väga-väga vormis inimesed juba käivad. Kadri, kui te seda teete, kas siis ei täitugi kuidagi, Taavi, need slaidid, kus teatud tüüpi inimestel on vaja väga intensiivselt just vastupidi seda trenni teha, et kui palju te nagu ise vaatate ja annate selle osas soovitusi, et sinu käitumine on selline ja sinu treening maht peaks olema siis vastavalt selline. Või see ongi lihtsalt selline, et piisab, kui sa tuled, tõstad juba natukene siin kätt ja pärast pesed ennast puhtaks ja juba on nagu parem kõik. Jah, et see ülesanne jääbki nüüd treenerile, kas ta on siis rühmatreener või personaaltreener, kes jälgib ja monitoorib seda, et mõni on ka nii-öelda see jutumärkides trenni hull on ja kes käibki 7 päeva nädalas 2 korda päevas, aga neid on pigem vähe. Ütleme nii, et jah, personaaltreeneri ülesanne ongi luua struktuurne individualiseeritud programm inimesele, et seda me kindlasti nii-öelda jälgime ja vaatame. Ma küsin ka teisi pidi nagu selle sama asja. Kas te tunnete ise ettevõttena ka mingit vastutust selle inimese tervise eest? Et ütleme, et alkoholitootja ja müüja ilmselgelt, noh, ma ei ole kunagi ühegi käest küsinud, aga nad küll vastaksid, ma tean, mis moodi, aga ei tunne. Kas teie tunnete nagu vastutust selle eest, et see tervise näitaja läheks paremaks? Selles plaanis ma võiksin öelda, et kindlasti jah. Muidugi, ei saa öelda, et ei, meil on täiesti ükskõik. Et muidugi me aga on mingi plaan, kus teil on ükskõik? No, kui ma lähtun siin jälle sellest meie missioonist, et meie eesmärk on motiveerida, inspireerida ja aidata inimesi paremale ja tervemale elule, siis juba see on kindlasti see aspekt, millele me toetume enne kõike ja meie treenerid ja spetsialistid, kes on tööle värvatud, nende kohustus ja ülesanne on kindlasti monitoorida, et keegi endale seal liiga ei teeks või pigem kahju ei teeks. Et selles plaanis me kindlasti ikkagi lähtume toetamisaspektist. Meil on siin mitu küsimust. Vahepeal härra andis esimesena märku ja siis siin teisel pool prouad ka palun. Aitäh. Ausalt öeldes see ei ole väga küsimus, vaid see on pigem väike siukene repliik. Ma olen Nikolai Põdramägi, Tartu Ülikooli kliinikus, töötanud üle 40 aasta kirurgina. Samas olen kogu aeg tunnud huvi tervislike eluviiside vastu ja vastavad kirjandust ka lugenud. Meil Tartus on nii vanemate inimestega, et kuidagi on moodi läinud meil sammulugejad. Ma ei tea, kuidas seal Inglismaal lood on. Ja üks hiinlaste ütelus on nii, et see inimene, kes kõnnib päevas alla 5000 sammu, see pea oma tervisest lugu. No ja kui oma tervisest lugu ei pea, siis pead arvestama haige olemisega. Nii et minu käest on küsitud, aga doktor,
palju ma siis peaks päevas kõndima, kas 10,000 sammu? Ma ütlesin, ei ole see nii päris, nii et kõigil peaks olema vererõhk 120-80. See on küllaltki individuaalne. Ma tahan öelda nii palju, et need kampaania korras läbi viidud jooksmised, jooksumaratonid, suusatamised ja jalgrattasõidud, need ei ole väga tervislikud, küll aga eriti vanemas ja inimestele on väga head kepikõnd, sörkjooks ja ärge unustage seda head tantsimist. See kindlasti on ka üks väga hea liikumise viisi. Aitäh! Aga ma pärast, kui te veel lubate, räägin siis söömisest ka väikse lõigu. Väga tore, räägime söömisest ka. Kas tantsimise osas võib meelde tuletada siis seda õhtust pidu, mis täna kell 7 on? Ja? Nii, väga hea. Mihkel Virkus, endine kopsutohter, põhikohaga pensionär ammugi. Lisaks kolleeg Põrlale ma ütleksin juurde, et nendel aladele, mis tema ütles, tuleb pidas tantsimisega, eks ole. Ma lisaksin ujumise, mida ma ise harrastan juba keskmiselt 4 korda nädalas, tund poolteist. Nii, no noorena sai palju tehtud seda asja ja päris võistlusspordina. Praegu käin veteranide võistlustel, aga see pole praegu oluline. Nüüd lapsed ja nende kasvav ülekaal puudutati juba toitlustamist ja ka vähest füüsilist liikumist. Mäletan oma lapsepõlvest aprillist oktoobrini igal vabal hetkel me olime väljas õues. Vaat mõiste hoovisport, mitte koolisport, vaid hoovisport. Vot see mõiste on kadumas kahjuks. Hoovisport on tänapäeval parkiva auto vältimine. Hopsti, sain mööda praegu. Ja, see enam, on tänapäeval hoovisport. Enam vähem. Ja sellest on palju ka kirjutatud viimasel ajal ajalehtedes erinevaid artikleid, kuidas vanasti oli. Mäletan oma lapsepõlvest aprillist oktoobrini. Nii palju kui võimalik sai väljas oldud suvel 10-12 tundi. Ja liikumismängud, jooksmine, pallimängud, jalgrattaga sõit järve või jõeäärte soojal ajal ujuma ja nii edasi. Aga nüüd aitäh Taavile hea ettekande eest. Ma ei märganud teie poolt soovitatud ja mitte soovitatud toidainete nimestikus ühte asja, piimarasv, teisiti öeldes või. Meil Eestis suhtumine võisse viimase 20-30 aasta jooksul on olnud erinev, see on umbes nagu sõita Ameerika mägedel üles ja alla. 20 aastat tagasi või ja piimarasv olid oi kui pahad, põhjustasid kolesterooli, südamehaigusi ja mida kõike veel. Nüüd viimastel aastatel on hakatud rehabiliteerima piimarasva. Mäletan, kui Eesti sai vabaks, ütleme varsti 30 aastat, tulid meile Soome või margariinid. Keiud, ramad ja mis nad kõik olid, seal kokku 5-6 sorti. 10 aastat tagasi üks meie toitumisteadlane, ülikooli lektor, pidas meile huvitava loengu kahjulikud ja kasulikud toidained. Ja siis ta ütles, et võileva, Soome võileva margariinid, nendest üks tegelikult on see, ma ei mäleta, kas keiu või rama või mis tervisele ei ole üldse kahjulik, vaid mida ta soovitab süüa. Noh, poole odavam ka kui või. Et küsimus Taavile, kuidas teie isiklikult ja kuidas Inglismaal suhtutakse piimarasva teisit öeldes võisse? Mõelge see vastus ja siit tuleb veel paar repliiki või küsimust ja siis teeme korraga selle ringi ära, siin pole ka proovata. Ja palun. Et ma olen perearst Väike Maarjast, et mulle veeldis väga meie sporditeadlase esinemine ehk arvamus, et see kõik peab algama lastest, et praeguses koolis see kahjuks nii ei ole, et minu üks tütrele poeg õpib väga prestiises Tallinna gümnaasiumis, et nagu me teame, on praegusel lapsed väga aktiivsed, ehk mitte öelda, et üliaktiivsed ja nad vajaksid just liikumist, et seda tundi saaks alustada, sest õpetajad ei saa tundi alustada, sest nii nagu te mainisite, nad muutuksid rahulikumaks. Ja minu tütar on ka pöördunud selles küsimuses, et kas vaheajal ei saaks lapsed siis võimlas või kuskil olla. Lapsed lihtsalt jooksevad koridoris, aga koolid ei ole võtnud ette seda korraldada, et see on üks asi, mis peaks tegema, et lapsi liikuda saama ja see tunniajane igapäevane liikumine lapsel on ülivajalik. Aga kaalume liikumisega täiskasvanud maha võtta ei suuda, selleks me peame ikkagi jälgima oma toidusedelit ja liikumine tunda aega päevas on elementaarne ja püüame perearstidena seda ka oma patsientidele viia, aga nagu siin öeldud, mõned ei võta ja väga paljud ei võta seda ette, aga emotsiooni saab liikumisest absoluutselt iga inimene ja see on ka tervisele väga tähtis, aga
toitumise näited on väga tõsielulised ja põhiliselt suudame ikka kaalu langetada nii lastel kui endal läbi toitumisega. Liikumine on seejuures ülioluline. Aitäh! Kas siin kõrval ka veel oli käsi vist? Just. Tegelikult siin on juba palju räägitud Anu Adermann arsti haridusega, aga nüüd toodan tervisetooteid. Ja olen tänu sellele hakanud huvi tundma ja pakendid vaatama ja meie letid on, noh, ma tahan öelda, et tegelikult saab riik hästi palju ära teha oma seadustega, et vaatad tervisetoode, terviseletis ja palju on seal suhkruid, noh, ta ei ole ju tervisetoode, et must leib. Kas suhkruvaba leib aga on? Ei ole. Aga tegelikult, mis ma tahtsin öelda selle spordi, ma käin ise MyFitnessis, aga olime 2 kuud Kaplinnas mehega ja meelitasin, ta on spordi vastane, meeldib hea söök ja jook, nagu meile kõigile, meelitasin spordisaali ja seal spordisaali. Kuidas meelitasite? Meelitasin sellega, et võtsin hästi ilusa noore treeneri. Anu, ma ei tahagi, tead, täna ärme lähme koos, mulle tundub, et see üksi käimine on efektiivsem. Ma ütlesin, palun, mina võin midagi muud selle hetkel teha. Aga ma tahan öelda, et esimest korda, kui me läksime sinna, ma arvasin, et ma olen vanade kodusse sattunud, sest keskmine vanus oli kuskil 60-65 ja see oli linna populaarsem saal. Ja ongi pensionärid, et mina arust siin on see süsteem, kus võiks natukene kas stimuleerida pensionäre soodsama inna või millegi muuga. Aitäh! Ma lihtsalt loodan, et teie mehe treeningud teie vaimsele tervisele halvasti mõjuma jõu. Ei, absoluutselt. Väga, siis on kindlasti, siis on rauma jõu. Ma kõigepealt küsin selle või piimarasvade loo ära Inglismaal. Lühidalt ja ausalt ei oska kommenteerida. Ma isiklikult väldin siiski võid ja margariini, kasutan palju oliiviõli ja pähkleid ja muid maitseained, et sellised oliivi- ja pähklipõhised rasvad, minu teed on kõige paremad, et sellega võrreldes võid ja margariinid on ikkagi natuke halvemad, aga õnneks see vahe on ka võrdmisi väike, et ma sellele pead ei valuta, ei muretse ja vahepeal praem muidugi seeni võiga, sest see on maitse pärast tähtis. Et ma olen ka näinud hiljuti kirjandust, kus tõesti piima võiks natuke rohkem tarmida, aga pigem ikkagi madala piima ja madala rasva ja madala suhkruga piimatooted on kõige paremad. Aga ma tean, et vanasti oli päris suur piimarasvade nagu siis maha tegemine, see on nagu nüüd muutumas ja see on natukene hall soon, et ma ei ole väga kindel. Ma eidan sellise üldkinda teile, kui lubate, et kui me rääksime siin sellest, et on toitumise probleemid ja meil on ka ikkagi liikumise probleemid ja see 25-35 keskmine siis klubikülaste ja ei reeda ka, et me sealt võiks väga palju abi saada. Mis see tervik lahendus võiks olla? Mille kaudu võiks liikuda sinna poole, et Eesti rahva tervise näitajad selle sama ülekaalulises osas vähenema hakkaks? Esimene ja kõige olulisem on see, et me ärkasime olukorra teadvustamisega enne kui hilja. Ja, praegu ei ole veel hilja. Ja siis, et me ei ole ei täiskasvanud ega ka laste seas ülekaalulisuses selliste Euroopas nagu väga halbade näitajatega silmapaistev rahvas. Mis meid muidu ühiskond eristab? Kas see on rikkuse vahe, et me ei ole liiga rikkad veel, et me jaksaks kõike seda osta ülemäärases koguses? See on nüüd nagu väga selline nagu kaugele minev analoog, mida ma ütlema hakkan, aga et võibolla, et lihtsalt, et üleüldiselt need tasakaalustamata toitumisest ja vähesest liikumisest tulenevad riskideks ole, on teadvustunud maailmas üldse mingi viimase 10 aasta jooksul rohkem. Ja meie lihtsalt ei jõudnud ennast 70-ndatel ja 80-ndatel nii suureks süüa, nagu mõned teised rahvad. Miks me seda ei jõudnud teha? Mitte sellepärast, et me oleksime olnud targad, vaid meil ei olnud seda turundussurvet. Meie valiku võimalused olid lihtsalt nii palju väiksemad. Aga nüüd see analoogia, mida ma tahtsin tuua, ongi see, et miks me Eestis läksime sularahalt otse üle interneti maksetele. Me jätsime vahele need tšekiraamatud. Meil pole neid olnud.
lihtsalt me jõudsime, et ütme, et meie pangandus hakkas arenema siis, kui oli olemas juba internet ja selle tõttu oli see võimalik. Et noh, toitumise teemal see ei ole päris nagu hea analoogia, aga põhimõtteliselt, et meile ei ole jõutud turundada nii palju valmis toitu selle nagu kõige halvemal kujul, kui seda jõuti teha paljudes teistes kohtades ja meil ei olnud nii palju raha ka, et me oleksime turunduslikult atraktiivsed olnud 90-ndatel. Ehk et meil selle tõttu meie, noh, et meil on praegu täiesti reaalne, et me saame oma ülekaalu kasvu seisma ja siis nagu allapoole tagasi viima. Aga mida selleks vaja on? Ongi vaja esiteks teadvustust, teiseks tõepoolest järele mõtlemist oma enda käitumistest, loobumist osadest valmistoitud ostmisest, rohkem teha ise süüa, rohkem mõelda, mida me lastega koos teeme, mitte süüa ekraani taga, selles on ka täiesti ühemõtteliselt tõendatud, et ekraani taga on see siis telekas, arvuti või telefoni ekraan, taga söömine toob kaasa tõenäosuse ülekaalu kasvuks, et sellised lihtsad väikesed asjad. Magamistuppa ekraanide mitte kaasa võtmine, ei telekad magamistuast välja ja ka üldiselt, et kella 9 nagu kõik iPad ekraanid ka minema. Et nagu sellised lihtsad asjad. Aga nüüd ma toon siia juurde ka siis ikka, juba tõin ma, tootja ma rolli. Ma tahaks jõudselt vaielda, eks selle juures. Ma tahan öelda, et võibolla välja arvatud see ekraani ees söömine, mida tõesti inimesed võibolla ei ole lugenud neid teadusuuringud, mis ütlevad, et sa vaatad telekat ja sööd rohkem, et see seos on olemas, eks. Inimesed teavad seda, et see teadvus on meil olemas. Ma ei ole, vaidle. Mina vastu, ma nii, kui, sa tahtsid minuga vaielda, ma nüüd vaidlen sinuga. Et ei, seda teadvust ei ole. Tegelikult ei ole meil teadmist sellest, et kui suured üleliigsed lihakogused me sisse sööme, pigem vastupidi, meil on just saabunud see kõige suurem lihasöömise hooaeg on, eks ole, et mis me teame täpselt, mis täna õhtupoolikul ja homme õhtupoolikul kõikides aedades toimub. Et, ja see oli jällegi, me ei söönud grillliha niimoodi sellisel valmiskujul toodetuna meile lihtsalt kättesaadavaks tehtuna 30 aastat tagasi. Et sellistest väikestest asjadest see meie ülesöömine tegelikult kokku tulebki ja see ei ole kaugeltki nii teadvustunud nagu me ehk võiksime arvata. Ja siit ma tahtsingi tuua sisse ikkagi selle tootjate rolli. Tootjate turundusliku rolli ja tootja vastutuse Taavi tõi toituainete reformuleerimise üles. Ma olen ka kindel, et suhkrumaksu teemani Eesti jõuab pigem varem kui hiljem tagasi, aga mis oli selle suhkrumaksu eesmärk? Ei olnud ta mitte saada Eesti toiduainete tootjatelt lisaraha riigieelarvesse, vaid läbi selliste astmeliste maksuastmete seadmise motiveerida tootjat suhkrusisaldust oma jookides vähendama. Ja mujal maailmas on see juhtunud, ka meil on see ees, et just nimelt, et see liigne suhkur, mida me teadvustamata ise sisse panemata nendesse toodetesse, mida me sisse joome ja sööme, et tootjad selle ära vähendaksid. Miks nad sinna suhkrut panevad? Me teame, säilivus parem, maitse parem ja nii edasi, aga meil tegelikult ei ole seda enda elamiseks vaja. Jarek? Ma siis räägiks natuke selle teadustamise koha pealt liikumise kontekstis. Et ma usun, et siin see teadustamine on täiesti olemas. Aga ma arvan, et väga paljudel on see teadustamine ka natukene nii-öelda kiivas. Et me ju kõik teame seda, et palju on täiskasvanu normid. Taavi kenasti näitas ka seda, et tegelikult kui me liigume rohkem, et siis on natukene rohkem kasu. Et viiel päeval nädalas 30 minutit. Mm-hmm. Et kui me seal liigume, et siis me oleksime nagu liikumisnormi täis saanud. No nagu minagi. Ma olen ka siuke istuva eluviisiga inimene, ma olen osalenud ka mõnes sellises liikumisaktiivses uuringus, kus on siis minu liikumine päeval ilusti kenasti mulle peo peal kätte toodud. Ehk et on 0000000 üks hetkeline piik ja 0000000. Ehk et kas see on siis tegelikult see, et ma olen aktiivne inimene? Tegelikult ei ole. Ehk et see, et ma täidan selle WHO normi võibolla selle 30 minuti osas, ei tähenda seda, et ülejäänud osa päevast ma võin istuda. Aga just see teadustamine, et tegelikult on ka muul ajal vaja liikuda. Ja
väga paljuski ka selles, kui me tuleme nüüd laste juurde, et me oleme ka oma uuringutega näinud, et väga paljud ülekaalulised lapsed tegelikult jõuavad üsna sinna 60 minuti lähedale. Et normid tegelikult ju pärinevad üsna ammusest ajast ja need on hakatud üle vaatama. Ehk et selle inimese käitumine on nagu, et see norm pärineb võibolla sellest ajast, kus oligi see kerge ja rahulik liikumine ka olemas. Ja siis ta kompenseeris selle, et kui me 60 minutit tegime selle tugevat lapse puhul, et siis tegelikult see tervislik efekt tuli ka sellest kergest aktiivsusest, mida täna enam ei ole. Ehk et paljud riigid juba laste puhul räägivad 90 minutist liikumisest, mis on vajalik. Ja minu teada sellel suvel Ameerika spordimeditsiini kolledž ka tegelikult Ameerikas kehtestas nii-öelda uued normid liikumise kontekstis. Ehk et see 60 minutit ka ei pruugi olla enam piisav. Ehk et meil teadmine on olemas, aga sellest ühesest normiteadmisest võib-olla on vähe. Et see taust seal taga ka natuke nii juurde. Need olid need samad kõverad, mida Taavi nii-öelda ettekandes võis ka näha. Vahepeal on veel kaks küsimus saalis. Repliiki palun. Ja mina olen siis Neve Vent ja olen Tartu Ülikooli kliinikumist ja ma natukene tooksin siia juurde võibolla küsimuse auditooriumisse nagu teisest dimensioonist, et me räägime jah seda, et kuidas asju ennetada, aga et kuna meie selle suur teema on, et kes juhib, siis minu küsimus on nagu see, et ja Kadri korraks käis ka selle küsimuse välja, et aga kui inimene ütleb, et see on nii vastik, et miks ma teen, et praegusel hetkel on töötades ka erakorralise meditsiini osakonnas, on probleem selles, et kui ma hakkan inimesele rääkima, et sinu seljavalu põhjus on see, et sa ei ole oma lihaskorsetti parandanud, et sa pead alustama sellest, et sa hakkad võimlema. Jah, ma annan sulle alguses valu vaigisti, aga sa edasi pead minema trenni. Ma olen halb arst, sest ma ei anna rohtu. Ma ütlen, et ta peab ise midagi tegema selleks. Et just see, et kas meil on võimalik kuidagi viia seda vastutust minu arsti pealt tegelikult patsiendi enda peale. Et kas me saame kuidagi suunata patsienti ise enda tervise eest nagu hoolt kandma. Mulle tegelikult väga meeldisid siin ka härrade kommentaarid ja sõnavõtud publikumist, et kohati võib-olla ongi oluline inimestele teadvustada just seda, et mis positiivseid efekte see liikumine toob. Et võime kogu aeg korrutada seda, et liigusest see on tervislik, liigusest see on tervislik. Aga tänapäeval ongi enamus töökohad on koondunud arvuti taha. Meie töö leiab aset siin, kogu info on meil peas, et mulle meeldib hästi endale lugeda Mikita kirjandust ja ühes oma raamatust ta väga hästi tõi välja selle, et mis treenib kõige paremini üldse meie mõistust, mis arendab kõige rohkem inimese teadvust ja oskust mõelda ja tuua välja uusi ideid, olla töökohal produktiivsem, ongi tegelikult kehaline aktiivsus. Või mis hetkel tekivad kõige paremad, uuemad ja innovaatilisemad ideed, et viia ellu uusi projekte jälle sama liikumishetkel, kui ta käib kuskil jalutamas metsas, kui ta on üksinda, kui ta isegi kohati võibolla igavleb. Et just seetõttu võibolla ka seda teadvustada või millised reaalsed, näiteks, et kuidas ajuvere varustus suureneb läbi kehalise aktiivsuse ja millised positiivsed effektid sellel on või närviühenduste tekked ja nii edasi. Et võibolla on sellest isegi natuke liiga vähe, et me lihtsalt ütleme, et liikumine on kasulik. Ja, Karmen. Mina olen patsiente nõustades alati annud ühe soovituse, et see liikumine tuleks teha oma elu igapäevaseks normaalseks osaks. Et tegelikult on lihtne võibolla teha statistikat selle põhjal, kui palju trennis käiaks, aga asi ei olegi ainult trennis. Tänapäeva inimesed seda sama trenni teevad vahel metsas ja vahel lihtsalt kuskil spordirajal. Vabandust, ma korra segan ja siis meil öeldakse, et miks teile autod peab nii kaugele parkima kogu aeg? See on nii tüütu ja teil ei ole lifti, me pean trepist tulema. Kohutav. Ja näiteks ma olen kohutavalt palju unistanud sellest, et ma saaks ükskord kuulata sellist loengut nagu siin, sellises saalis, kus kõikide toolide asemel on näiteks velotrenažöörid. Ma täiega jumaldaksin seda ja kui ma võiksin siin praegu selle tooli asemel hoopis vändata, et see on ka, et ma olen kodus teinud seda, et näiteks kui ma tahan mingit filmi vaadata, tänapäeval vaata alati telekas, mina vaatan arvutist, panen
olend . Mul mees tegi enda jaoks ka , meil on spetsiaalne trenažööri peal niisugune lauakene , sinna paned siis selle arvuti või paned raamatu ja muudkui väntad ja aeg lendab ja mingit probleemi ei ole . Et see trenn võibki , mina olen see ka üks neist , et ongi , sport on minu jaoks vastik , sellepärast et kui ma olin laps , siis tuli telekast igal reedel Leopold võimlemine algab nüüd ja kohe ja see oli nii nõme minu meelest . Samas ma veetsin kõik oma koolivaheaja päevad 9-10 tundi päevas uiskudel või ronisin puude otsas , kui ema ajas raamatut lugemast õues , ma võtsin selle raamatu kaasa , ronisin puu otsa või läksin metsa lugema , noh , lugeda pidi ka saama , on ju . Aga ma liikusin meeletult , et see peab olema igapäevaelu osa . Et kui inimese jaoks on trenn vastik , siis tegelikult me saame leida , ta ise leiab need asjad , see on see motiveeriv intervjueerimine , mida Maris mainis , et ta ise leiab tegelikult need kohad , kus ta saaks enda igapäevaellu lülitada selle liikumise . Jah , ma korra lisan siia vahele lihtsalt väga hea kommentaar , et meil on ka ütlus , et mitmele protsendile inimestest meeldib trenni teha . See on 1% ja need on treenerid . Et aga ma just jätkan siit samast sellest EMO näitest ja Karmeni alustatust , et täiesti nõus , et inimese nagu käitumise nõustamine ei peaks aset leidma EMO-s . EMO-s peaks inimene tulema oma kiire probleemiga ja sellele kiirele probleemile saama kiire lahenduse . Aga sellest samast EMO-st , tegelikult sellest , et EMO-arst ütleb , et see seljavalu minu arvates on lihaskorsetti nõrkusest pärit , peaks jõudma läbi meie e-tervise , mis kunagi kindlasti pigem varem kui hiljem saab töötama nii , nagu ta võiks töötada , et nii nagu temas potentsiaali on perearsti juurde ja perearst siis läbi oma meeskonna , mitte ka tingimata ise , peaks võtma inimesega ette vestluse , mitte et te peate ise vastutama oma tervise eest , siin on teile palun retsept , on ju , mitte ravimiretsept , aga käitumisretsept , mõelge välja , mis te teha saate , vaid et keegi istub temaga ja mõtleb , et käib temaga tema päeva või tema nädala läbi , et kuidas te tööle lähete , mida te kodus teete , aga kui te tulete , te lähete bussiga tööle , suurepärane , aga kui te tuleksite kaks peatust varem , et kas teil on võimalik kaks peatust varem bussi pealt maha tulla ja juba tuleb sulle 20 minutit või 30 minutit liikumist juurde . Et minu arvates tervisesüsteemil see roll on inimesi nõustada , aidata , inimene ei pea ise mõtlema kõike välja ja ausalt öeldes ma toon nüüd ühe teise käesoleva nädala päevateema sisse ja sellest tasub meil ka mingitel järgnevatel päevadel , arstide päevadel eraldi sessioon teha , et kui me tervisesüsteemis ei ole inimestele kättesaadavad rääkimiseks , siis inimesed pöörduvad kellegi poole , kes viib nad rääkima kuhugi puuõõne sisse et see niimoodi soolapuhujate ja igasuguste selliste kristalli liikumiste üks põhjus on see , et seal räägitakse inimestega , sisendatakse inimestesse usku ja me peame , kui me tahame neid inimesi tagasi saama uskuma arste , me peame hakkama , arstid ja õed peavad hakkama inimestega rohkem rääkima ja me peame muidugi selleks rohkem aega tekitama . Aga et ühesõnaga see on see , et mida , tuues asja nüüd niimoodi kokku , aga Urmas on minuga varem kokku puutunud , ta teab , et mult on keeruline mikrofoni käest ära saada , et ehk et me ei saa lihtsalt öelda inimesele , et vastutage ise , me peame aitama ja nõustama teda seda vastutust suutma võtta . Ma tahan kaitsta puid , et puud ei ole milleski süüdi , see puuõnn on mangla , kuhu inimesed vahetevahel satuvad , aga veel kord repliik sinna ka , et tegelikult oligi see , millele Maris natukene juba ise ka vastas , aga tahtsingi küsida Karmeni käest , et sina kui praktiseeriv arst , et ütle mulle , kust sa võtad selle aja , et patsiendiga tema teekond läbi käia ? Ja mina , Maris , võtan seda poliitilise lubadusena , seda infosüsteemi asja , et ma loodan , et see saab korda , siis mul tekib seda aega juurde , pluss
millest ma nüüd hakkasin veel rohkem unistama, et meil perearstidel ja kõigil arstidel peaks olema mitte meditsiinilisi abilisi, selleks, et see sama teekond läbi võtta, ei pea olema üldse arst, ei pea olema õde, vaid võib olla lihtsalt tervisespetsialist, assistent, mis iganes, et kui mul oleks neid spetsialiste rohkem, siis minu poolest mu nimistu võiks koosneda ka 5000 inimest, aga praegu 2000-ga ma tunnen küll, et see on päris palju. Mulle meeldis, kuidas Maris viitas sellele, et Eesti e-tervis on ülerasvunud või ülekaaluline ja liigub vähe. Ehk sama probleemiga, mida me ühiskonnas räägime, samad on e-süsteemides ka. Palun, see oleks küsimus. Jaa, aitäh, et Helen Reima on minu nimi. Et mul on sellega kommentaar, et esiteks mina käisin koolis kehalises kasvatuses siis, kui topispalli visati. Nüüd mul oli hästi hea meel lugeda, et lõpuks ometin kehalise kasvatuse programm kätte võetud Eestis kategooriliselt muudetud. Ja kehalises kasvatuses võib näiteks ükskõik millist abivahendiga mängu mängida. See võib olla ka diskgolf või mida iganes, mis tähendaks, et laps läheb kehalisest kasvatusest koju teadmisega, et diskgolf on ka sport ja ta teeb midagi, mis talle meeldib, talle tekib see harjumus. Ega see ei ole levinud. Ei, jah, aga noh, et topispall, noh, kes me see kodus topispalli edasi mängis ja see kehaline kasvatus oligi võib-olla nagu nõme. Et see on üks asi, mis on hästi nagu vägev harjumus, mis võib aidata seda, et noored tulevad kehalisest kasvatusest ja harjumusega liikuda. Mis juhtus meil siis, kui masu oli? Need tööandjad, kes olid tublid ja toredad ja hinkisid oma nii-öelda lisapalga boonuseks siis vaatamata erisoodustusmaksule, näiteks mingi spordiklubi kaardi, oli esimene asi, mis ära võeti. Sellepärast, et raha oli liiga vähe ja see oli see, millest kohe loobuti. Et noh, mitte inimeselt palka ära võtta, et võtame selle ära, mis tähendas otseselt nagu kahju inimese tervisele. Et siis on küsimus, nagu, mida ka Marisesse välja tõi ja sina Urmas, et kes see nagu võtab selle vastutus, et kas MyFitness tunneb vastutust või kas tööandja tunneb vastutust just selle eest, et seda inimest aidata sellel teel, et see liikumusharjumus oleks tema nagu harjumus tema sees, et kui perearstil pole selleks aega, perekonnas seda, ikka kõigil meil ei ole sellest fantastilist naist, kes ta annab endast kõik, et tema mees trenni teeks, et siis kõik ja rohkemgi veel, kõik ja rohkemgi veel absoluutselt, et kellele me saame selle vastuse anda, kas me saame riigi poolt öelda, et tööandjal on kohustus 10%-il palga lise anda välja, mitte palgana, vaid ujumisklubi kaardina liikumis sellena, tööpäev hakkab kell 8, aga sa pead kella 9 liikuma, kas või ühe koha peal trepist üles alla ei uvita. Et kas me saame mingit siuksid nõudeid teha? Taavi, kuidas tundub? Ja siis tuleb mikrofon siia poolega kohe. See on alati selline kuldne keste, et ma kahtlustan, et nagu kui minna väga ekstreemselt sellistel rangeteks nõueteks üle päeva pealt, siis see vastuhak on liiga suur, kuigi tervis võib tegelikult võita, aga see ei ole tänapäeva nagu väärtuskontekstis mõeldav. Pigem ma soodustan sellist nagu kiiret samm-sammu haaval õiges suunas liikumist ja ma ise nagu olen vaadanud, noh, tänast diskussiooni ka pealt seal nurgalt, et nii palju mõtted, nii palju ettepanekud, nii palju vastutusküsimusi, kes saab midagi teha, siit see on nagu üks suur süsteem, noh, mingi meil saab panna riigi siin üles, või tootjad, kes iganes ja noh, kõik on see tegelikult selles kompleksses mängus seotud ja meil kõigil on mingisugune väga tähtis vastutus, et iga inimene vastutab mingi määral oma enda nagu valikuvest, mis ta aga kõhtul lao ette paneb ja ta vastutab ka oma laste söögi eest täiesti otseselt. Aga samas on väga konkreetne vastutus ka tootjatel ja ka riigil ja haiglatel ja perearstil ja kõikidel on oma väga tähtsid vastutus, et ei saa seda öelda, et see on see üks isik või see inimene, kelle kõige rohkem. Aga samas keegi peab olema see, kes peab seda. Seda keegi peab olema protsessi ees. Aga et ei pea kõige sootama niimoodi, et nüüd riik tuleb ja kirjutab ette, millist toitu haiglates pakutakse ja nii edasi, vaid just nimelt Taavi juba ütles, et seda saab ka oma töö juures ajada, mõni tööandja on valgustatud, mõni mitte, mõni tööandja ise algatab midagi ja toon, et lihtsalt tuua jälle hea praktika näitena täiesti olemas. Norra terviseametis on tund aega liikumist arvestatud tööaja sisse. Et inimene saab võtta tööajal palgaliselt ja liikuda. Ja ma juba ennem tahtsin öelda, nüüd ütlen selle välja, et näiteks tervishoiu puhul töökoha toitlustustingimused, samuti sellised liikumise võimalused võiksid vabalt olla üks teemasid, mida arsteliit, keskastme tervishoiutöötajate liit, õdede liit räägib läbi haiglate liiduga kollektiiv läbirääkimistel. Kollektiiv lepe ei ole ju ainult palk. Väga hea tähelepanek.
Aga ma lõpetan ka ühe kiire mõtte lõpuni, et nagu see on selline suur kompleksne süsteem, kõigil on mingisugune vastutus, mida sa ära võtta, et kõik on nagu mingi määral seotud. Ja mõnel on rohkem võimu kui teisel, aga ma mõtlen sellest nurgast, et kus on nagu need kõige suuremad high value muutused, mida saab kiiresti ette võtta nagu pingereas, et esimese asja, mida ära teha kiiresti selles nagu ahelas, et tegelikult kõik võib teha või siis valida paar asja, mida kohe homme teha. Siis mina mõtlen nagu loogiliselt ikkagi niipidi, et alguses mina ise ja minu lähedased, minu pere. Teine samm on siis minu töökollektiiv, et ma pean nendega suhtlema, et seda arutada, mis nemad arvavad, et kas me saame lõunajal puuvilja, kas me saame tundaga lõunal väljas kuskil arutada, kas me saame teha seisvad koosolekud, igasugused asju, et töökeskkonda muuta aktiivselt. Ja siis see kolmas etap ongi siis rõhk nagu riikli tasandil, et kas sa lähed läbi oma ametiühingute liitude kaudu riigi suunas või siis suhted riigiga küsida, mida on kahepoolselt nagu kokku välja arendada ja mõelda. Ja sellest riikli tasandil ma ikkagi arvan, et üks väga tugev signaal ja suur abivahend oleks ikkagi mingisugune nagu silmalt nähtav muutus, kas on siis maksupaketi muutmine või see on mingi reklaamiseaduse muutus, nii et see annab nagu siis rahvale, see tuleb meedias esile kahtlemata, see on suur nagu kära ja kisa. Aga saab rahvas aru, et kuule, et mingi värk on, et toitumisel vist ikka mingisugune iva on sees ka, et siis see jõuab kohale ka nagu laksuga, et võib-olla ikkagi see toitumise signaal pole veel nii ette tulnud, nagu ta oleks võinud minevikka vaadata, et seda peab kuidagi nagu kickstartima või tagant lükkama mingisuguse sellise suurema käivitusprogrammiga. Ja mis veel üks asja puudu on, meil on vaja ühte Eesti Jamie Oliveri, kes on selline hasartlik, tore, meeldiv, attraktiivne kokka, mis spetsialist oskab teha taimedest midagi maitsvõtti, mis on nagu lastele ka tore, et sellist kasvõi nagu meditsiiniga seotud inimes, kes saab seda esindada, oleks äärmiselt tore. Palun. Minu nimi on Mare Lind, ma olen endine kliinilise kateedri õppejõud ja juba ammu pensionil. Ma ei taha valmis vastuseid anda, aga ma ütleks, üks, mida tasuks meelde tuletada, on need sis- ja transrasvad. Sis-rasvad on koore või ja koori ja neid kasutatakse energeetilise ainena ja ka D-vitamiini tootmisele igal pool vajalikud. Ja see margariini probleem tekkis juba Evelin Ilves ju sellega, püüdis korra sõdida, keegi noortest tootetest võiks jälle kirjutada mõne targa artikli tervise lehekülge ja selle asja ära klaarida. Teine on selle istungi esimene pool oli kõvasti puuviljade ja juurviljade kasutamise poole kaldu ja tailiha oli ära unustatud. Nüüd küll Maris jälle ütles, et hakkame kurjasti liha sööma, aga enamasti on siiski probleem selles, et tailiha süüakse vähe. Ja eriti noored naised peaksid seda dieedis ikkagi saama, sest see on ainus koht, kus rauda hästi omastatakse. Rauda võib olla aedviljades ja mujal, aga sealt ei omastata. Ja kolmas küsimus on see, et kellel on suhteliselt vähe raha, need emad ei saa osta oma lastele puhast liha. Vaid nad kasutavad küllaltki neid keeduvorste ja asju, kus paljugi valku on antud soja valguna. Aga bioloogid rääkisid juba 10 aastat tagasi, et soja valgus saab kiiresti ja kergesti organism teha östrogeenseid hormoone ja see võib olla ka üks moment, miks meie poisid on naiselike joontega kõhu peal rasv ja rinnad suured ja miks meie tüdrukutel saabub enneaegne suguküpsus. Ma ei tea, kas see kõik on õige, mis ma siin räägin, aga võib-olla keegi, kes veel on võimeline töötama ja uurima, teeks siis need probleemid selgeks. Aitäh! Kas Marta tahab vastata kuidagi kohe? Ei, aga võiks ikkagi, kui on nagu keegi... Võtame mikrofoni ja korraks vastame ka ikkagi, proua tahaks kuulda. Et õnneks on seda uuritud ja sojatoodete probleem on lahendatud, et see ei tekita meestele selles mõttes rindu ja kõike seda, et selle kohta on tohutult uuringud, et seda saab uurida. Ja tegelikult sinna taimetoitluse poole liikudes, et maailmas on organisatsioone, kas on öelnud, et taimetoitlus on täitsa sobilik kõikides vanustes, lihtsalt see peab olema hästi planeeritud läbi mõeldud ja inimene peab olema teadlik kusta, mis aineid saab, et selles mõttes ja liha peaksid inimesed ikkagi vähem sööma. Ja paneme sealt ka veel ühe küsimuse siis. Aitäh!
teaduslik meditsiin ei ütle, et me peaksime kõik taimetoitlasteks hakkama. Toit peab olema mitte kesine, vaid mitmekesine. Lisaks taimedele loomulikult ka liha ja kujutage ette, isegi rasva on vaja organismile, isegi aju vajab rasva. Ja mida täna üldse väga vähe räägiti, oli kala. Jah, meie sööme norra, lõhet ja forelli, aga kas siin oli ka juttu juba, et meri on kõige reostatum, mitte ainult plastmassist, sinna ka tuumajäätmid uputatakse, aga minu arvates Peipsisse veel pole midagi selles arvast nii väga uputatud. Ja, aga ma tean, et näiteks sakslastele meeldib meie angerjasse koha väga ja pidi olema hästi tervislik. Nii et minu soovitus on teile, et see taimetoitlus, see on eeletapp enne mulla toidule minekut, ärge sellega väga kiirustage. Mm-hmm. Aga nüüd ma tahan öelda ainult oma isiklikust kogemusest arstina, mis juhtus minuga pool aastat tagasi. Kuulake ära, see on, läheb väga hästi kokku tänase teemaga. Minu juurde polikliikus tuli patsient umbes 60-aastane. Tere, doktor. Teate, ma käisin teie juures 5 aastat tagasi. No kuulge, kas ma mäletan 5 aastat tagasi? Nii hästi. Mis ma teile ütlesin või mis ma teiga tegin? Teate, ega te ei teinud minuga midagi, aga te ütlesite mulle. Nii. Kõigepealt mul jäi meelde, et te ütlesite, et suu on üks väga halb organ. Tuleb poole suuga rääkida ja poole suuga süüa. Siis elad kauem ja tervislikumalt. Nii. Ja oligi kõik või? Ja, aga te ütlesite, et tuleb rohkem liikuda ja vähem süüa, sest ma kaalusin siis 135 kilo. Läksin koju ja nutsin terve nädala aega. Ja mees juba ütles, et kas siis Eestis rohkem arst ei ole kui põdraamegi, et sa tema juurde läksid. Ja kui ma olin nädala aega nutnud, tulin hommikul ülesse ja järsku oli mina talle meelde tulnud, pani riidesse ja läks välja jalutama tund aega jalutas. Tuli tuppa tagasi õudne söögiisu. Aga siis oli jälle mina meelde tulnud, tegi toad korda, läks uuesti välja jalutama. Ja sedasi oli teinud päevast 4-5 korda. Ja resümee on see, et aasta pärast ta kaalus ainult 80 kilo. Nii et 55 kilo võttis maha ilma igavuste medikamentideta. Liikumine ja söömine poole suuga. Nii. Ja... Aga nüüd ma tahtsin küsida, kas te tulite, et jälle nutta tahtsite või? Aga jätsin selle küsimata. Ja, aga no mingi probleem oli, miks te täna tulite minu juurde? Teate, tegelikult ma tulin sellepärast, et teid tänada. Ja muideks, mu mees palus ka teid tänada. Väga tore lugu, aitäh! Ja ma tahtsin lihtsalt selle mulla toidu kohta öelda, et mullas on muidugi väga palju tervislikke aineid, et seda võib ka proovida. Et tänapäeval on veganid ja ka vegetaarlased on siiski juba rehabiliteeritud ka teaduse poolt. Et inimese organism omastab ka taimedest hästi rauda. Et võib lugeda viimased, isegi väga suured uuringud on näiteks toonud välja teist tüüpi diabeedi puhul väga head tulemused, kui inimene on vegan. Et see võib olema tõesti teadlik, et tuleb oma B12 kätte saada ja täiskasvanutele loodetavasti on ka varu ja isegi, no ühesõnaga, et ma ei julgeks enam nii öelda, et taimetoit on üleminek mullatoidule, et see on nüüd natukene halvustav ja see mulle ei istu. Jaa, no üks kõik, et mulla toidul me lähme kõik ühel päeval üle, et jah. See on kindel. Kadri tahtis öelda midagi enne maarus mikrofoni, ei. No, väikest viisi nagu lõpupoole juba kurseerides, et Taavi, et mis võibolla need esimesed sammud võiks olla? Et kui võrrelda nagu Eesti ühiskonda, Inglismaa või Suurbritannia ühiskonda, et mis meid nagu kõige rohkem võibolla eristab? Et mis võiksid olla sellisel teel tervislikusele need asjad, mis me siin Eestis võiksime saada liikuma? Võin vastata A ja B osas. Muidugi võib vastata. Et A on siis, mis mulle silma torkab, on lihtsalt hämmastavad vahed kultuuris elus ja B, mida teha saali liikmetel. A on siis see, et nagu toit on soolane, hästi soolane. Ma ei saa nagu eriti väljas süüa enamik kohtades, sest kõik on soolane. Ja noh, punkt. Et see on probleem. Inglismaal ei ole, seal on magedam toit. Ja siis teine asi, mis väga silmatorab ikkagi on see, et proovisin täna ka tulla seal
kesklinna Viru hotelli lähedalt siia jalgsi. Ja päris see on trikk, ma tulin ise ka. Et ma mõtlesin, ma väldin seda autotee, et kuus rida, et need mastik ja mürakas. Ma lähen vaikselt mööda seda mereäärtilust ja no, siis on nagu ilus vaade ja kõik. No see on kohutav, seal on vahepeal mingisugused nagu pisikene siin aia vahel, kahe parkla vahel, mingisugune kruusakillustik, siis on mingi porilatlaka, siis on mingi murutükk vahepeal, vaevalt lihtsalt see on kingedega kohale, et nagu me ei ole mõelnud selle peale, et planeerida oma elu, et oleks automaatne default esimene asi on liigu ilma autota. Ja siis, kui väga vaja on kuskile maale minna või metsale, siis võtta autokaase. Aga linna sees, miks meile minna autole orienteeritud, see on lihtsalt nii hämmastav mulle. Ja õnneks meil on väga palju ruumi selleks, meil on need kolmerealised, see on päris palju ruumi, mida saab veel lõigata. Inglisemal on see maja kõrval, sa ei saa see midagi enam maha võtta, aga siin meil tegelikult annaks seda muuta, et mõlemas pooles on siin nagu mängruumi päris palju. Aga mida teha? No, mõtle ise, mis siit, nagu, mine välja tänasest sesioonist ja mõtle, mida saad sina enda nagu harjumuses muuta. Ma loodan, et võibolla tuleb pähe ikkagi see mõte, et kuidagi rohkem taimi süüa, punkt. Et see on tegelikult nagu lihtne sõnum, mustvalge sõnum. On väidetud, et võibolla see kiirendab surenemist, aga selle kohta andmeid ei ole. See aeglustab surenemist, see on väga hea. See on lihtsalt nii mustvalge, kui see vähegi olla, et rohkenda seda oma enda elus, nii punkt. Mina olen seda juba teinud päris hästi. Et siis teine samm ongi, et räägi oma kollektiiviga oma töö inimestega läbi, et mida siis järgmisena teha. Ja kui tuleb jõuda rohkem kaasa, mine siis juba riiki tasandile välja ja hakkame koos nuputama. Et sellist plaani tegelikult mul silme ees ei ole, et see on alles nagu tegelikult algus, et meie või mina oleme see tegelikult selle nagu kõvera suhtes vähemuses pooles, et see keskmine mass ja mainstream on päris kaugel meist, me peame selle palli üldse käima saama. Ja võibolla paari aasta pärast, kui juba see seltskond on süisevalt nagu aktiveeritud ja informeeritud ja tegutseb mingis suunas, siis me saame ka seda massi kaasa nihutada, aga tegelikult see palju alles hakkab veerema, et hakkame siis nagu pihta ja lükkame kõik koos, kes vähem ka siin juba on. Mm-hmm. Maris, ma jätan sinu viimaseks. See midagi isiklikku, Karmen. Ma ütlen siis enda poolt võibolla, et ma olen hästi nõus selle mõttega, et meil peab olema piisav ja hea keskkond, et liikuda jalgsi, et ma olen ise ka, elan Tallinnas kesklinna põhiselt ja ei oma autot ja üritan võimalikult palju jalgratta või siis igal muul võimalikul moel liikuda ja olla kehaliselt aktiivne, kuigi ma pean ausalt käsi südamel tunnistama, et see on kohati äärmiselt ebamugav. Et kontor, mis asub mul näiteks Rokal Maares, püüdsin siis paar korda jalgrattaga tööle minna, no tõesti, jah, ma tundsin, et paar korda sattusin lausa eluohtlikusse olukorda, et see mugavus ja soodustamine inimestel jala liikuda kas või juba kesklinna piires oleks meile nii kasulik ja tervist toetav, et just seda aspekti võibolla tooksin välja siin kohal, et muuta inimestele see kehalise aktiivsuse veetmise viis ja vaba aja veetmise viis võimalikult mugavaks ja käepäraseks. Jarek? Seda on siin natuke juba puudutatud, aga ma arvan, et siin hästi oluline koht on tegelikult sellisel ühiskondliku arusaama muutmisel. Ehk et kui me midagi mõtleme, et siis see ei oleks nagu ainult kas või noh, see on väga selline kitsas näide, aga siuke kas või suunatud meede. Et noh, näiteks see sama suhkrumaks, et see on nagu üks meede, aga tegelikult peaks see pilt olema laiem, et jah, üks osa on suhkrumaks, aga võibolla järgmine aasta tekib mingi muu asi, siis nagu hiljem ehk, et see ja kogu see asi on nagu nii-öelda ka inimestele kommunikeeritud. Ja sama on ka tegelikult liikumise kohta, et kui me ise hakkame väärtustama selle ees, et väga oluline on see, et teine inimene mõtleb ka samamoodi, mitte mina ainult üksinda. Ja kui juba kaks tükki mõtleb, on parem, kui need kaks tükki hakkavad tegema, kolmas ka vaatab, et oi on põnev ja tuleb ka kaasa. Et oluline on seda vaadata nagu kindlasti nii liikumise kui toitumise kontekstis, kui me räägime siis ülekaalust tegelikult sellise tervikpildina. Mitte siis võibolla selliste üksikute võibolla meetmetena. Ja kui siin Tallinnast oli näide, et ma toon Tartust, et Tartus peaks olema linnarendi ratta hange kohe lõppemas, ülikool ja linn panevad ka seljad kokku, ehk et kaardistatakse ära mingid punktid ja on rattad siis Tartu linna elanikele, võtad ühes kohast ratta, sõidad teise kohta, jätad ratta sinna, võtad jällegi ühes kohast ratta, jätad teise kohta, et kuidas see leiab kasutus, kuidas inimesed sellega kaasa tulevad, et seda me saame näha. Mm-hmm. Aitäh, Jarek. Karmen? Mina arvan seda, mida ka juba korra siin on öeldud, et tegelikult arstid võiksid oma suu rohkem lahti teha ja mitte ainult lihtsalt patsientidele rääkides, vaid ka avalikult meedias. Ja meedia võiks siis ka omalt poolt aidata. Ma mäletan, kui ma kunagi, see oli Delfi portaalis, et ühel päeval loen, et Briti teadlased leidsid, et
et šokolaad on väga kasulik tervisele, siis järgmine päev oli uudis, et aga Sveitsi sõltumatu instituut tõestas, et šokolaad on väga kahjulik. Et ütleme, et tervisest ei tohi, noh, toitumisest, liikumisest ja tervisest ei tohi teha sellist kättesaamatut teadust. See peab olema lihtne ja see peab olema mõistuspärane, loogiline ja kasutada tuleb seda tavalist talupoja mõistust. Et inimene peab ikkagi aru saama, et see, noh, nagu ma juba enne ütlesin ka, et see peab olema igapäeva elul normaalne, loomulik osa ja see tegelikult ei ole nii keeruline ja see peaks olema meie kui arstide sõnum ka inimestele. Et nii avalikult rääkides kui ka siis patsiendiga privaatselt rääkides. Ja kui meil ei ole ka aega teha pikka nõustamist, siis meil on olemas tänapäeval näiteks MyFitness, need treenerid, nad oskavad ka toitumise alal ja muidugi ka liikumise alal anda väga head nõu inimestele. Perearstina, ennem kui sa annad, perearstina, kes see võtme sihtgrupp on? Kellega me peaksime kõige rohkem tegelema, et saada nagu päris muudatus? Et sa ju näed, et inimesed, sinu juures, sinu kabinetis inimesed muudavad oma ju käitumist ja suhtumist ja see tabanud tõbi on see, mis kõige paremini nii-öelda motiveerib seda tegemist. Et mis need sihtgruppid on, kellega me kõige rohkem peaksime töötama? Ma arvan, et sihtgrupp on terve elanikkond. 0 kuni 100, tänapäeva 120 peaks ju. Et kui minu juurde tuleb patsient, siis ma küsin alati ka tema toitumise liikumisharjumuste kohta. Juba see, et ma küsin, on sekkumine. Ja siis vahel inimesed küsid, aga mida ma siis pean enda elus muutma? Ja siis ma küsin ise neilt vastu, aga mida te valesti teete? Nad loevad kõik ette, mis nad valesti teevad. Nad teavad täpselt, mida nad pead muutma. Aga mingil põhjusel on vaja, et mina seda ütleksin, siis nagu see selline nagu parateadlane või keegi, kes teab, sina pead tegema seda ja siis juhtub see. See on su tähtedesse kirjutatud. Et tegelikult inimesed teavad, mida nad pead muutma. Ja ma ütlen, küsin ise lihtsalt, et aga öelge teie, mida te peate muutma. Ja siis nad hakkavad lugema neid lõputud variante ja tulevad mõne pärast, teate, teie ütlesite eelmine kord, ma pean endale aega leidma, ma jalutasin igapäev tund aega, mul ei olegi depressiooni. Et mul on konkreetne näide üle eelmisest nädalast. Et see on tegelikult nii lihtne ja see ei ole midagi erilist. Maris, lõpumõte, ma saan aru, et sa igapäevaselt juhiki ja peate juhtima kogu seda protsessi, mikor on vahepeal saanud tühjaks. Ja ongi aeg lõpetada. Aga ikkagi, et mis see on, mis on praegu nagu esimesed sammud, mida sa näed poliitika kujundajana, millel võiks olla kõige tõhusam mõju, sest juba jõustatud plaani muudatusi kui praegu. Mina ütleksin, et just, et need inimeste nagu teadlikkuse kasvamisel. Need nagu liikumine on täiesti olemas, me näeme seda, tegevused on ka olemas. Ja nüüd on, mida ma siin üldiselt sellise toitumise poole peal just näen kahte kohta, et üks on see, et me, ütleme, et see käib nii toitumise kui liikumise kohta, et see motiveeriv nõustamine, mida tervisusüsteem pakuks me teistest süsteemidest, eks ole, ei pea praegu rääkima, nendel on ka omad kohad, aga et me õpime tervishoiusa inimesele nõu andma mitte retseptina, vaid küsima, et kuidas te selle saavutate, nii nagu Karmen just ütles. Aga nüüd riigi vaatenurgast kitselt, et sotsiaalministeeriumi ülesandena on meil kõige suurem lähiaastatel, me oleme sellega alustanud ja peame jätkama, on eelkõige siis rääkimised, läbirääkimised, mis aegelt võivad nagu sõjaks muutuda, aga siis jälle tagasi tulevad tavaliselt mingisuguste läbirääkimiste juurde tootjatega, et mis on tootja roll, tootja vastutus siis inimese, et pakkuda kaupa ja tooteid, mis aitavad inimesel tervist hoida, mitte niimoodi, et mina pakkun teile mida iganes ja teie õigus on siis lugeda neid pisikesi silte ja lubiga ja siis teha oma teadlikke valikuid, et see on see koht, kus nagu riik peab oma seda mõjujõudu praegu kõige rohkem kasutama ja arstide toetav sõna avalikuses on kindlasti abiks. Muidu, kas see puudutab ainult seda suhkrumaailma või nii nagu Taavi tunnistab, et ta ei saa siia Inglismaalt tulles, et kõik on nii soolane, peab oma toidu Inglismaalt kaasa võtma, et kas meil selle soolasuse sisalduse kuidagi piiramine, kas see kuidagi on teema,
kusagil mingi sellise suurema eesmärgina, nii nagu Briti ühiskonnas seda nägi 50% 10 aasta jooksul? Soolasisaldus ja soolatarbimine eesmärgina on täiesti olemas. Tervise Arengu Instituudi poolt on ka neid kampaaniaid olnud juba just mõeldud, et teadvustamaks seda, et soola ei ole vaja enam tingimata alati eriti veel valmistoidule lisada. See kampaania slogan oli omal päris hea, et soola pane kahvliga. Et just nimelt mitte lusikaga, et siis enamik nõrgub ju sealt kahvli nende harude vahelt maha. Et ei praegu esimeste nagu aastate fookus on meil eelkõige ikkagi magus, aga just nimelt kui see reformuleerimise nagu mõte meie enda toiduannete tööstuses nagu juurdub, siis see läheb ka soolale, sest nüüd Austria on just nimelt alustas tegelikult sooladest. Ja see ei ole ka, et noh, tegelikult see ei ole midagi, mille pärast peaks tingimata tootjatega niimoodi sõdima. Ja selles mõttes mul on kahju, et toiduainete tööstus üks eestkõnelejaid on nagu sellisel nagu vastanduval positsioonil võtnud. Et tegelikult see loob turu eelise. Tarbija nõudlus selle jaoks on olemas. Et loob turu eelise, aga et ma arvan, et me oleme sellel murdepunktile suhteliselt lähedal, aga läheb veel aega. Aitäh! Suur tänu selle pika vestluse eest. Ma loodan, et siit hüppas mõni mõte peadesse ka, mis saab kaasa võetud. See topispalli näide tuletas mulle meelde selle meie kooli ja haridussüsteemi võibolla mingi mõttes paradoksi selles olukorras, et kui me nendime, et suurem mõju siis kehakaalu hoidmisel on toitumise teadvusel, siis tunniplaanis kehaline kasvatus, noh, toitumist kindlasti oma tunni raames ei käsitle ja see toitumise käsitlus kindlasti on miski, mis ka võibolla koolis võiks saada kuidagi hoopis teisel tasemel selgeks, kui ta saab. Maris Jesse, Karmen Joller, Kadri... Jaa, palun, oi, muidugi. Aga meie tantsisime polkat vahetunni ajal talvel ja suvel rahvaste palli. Suvel, noh, kui lumi ära sulas, siis rahvaste palli. Ja keegi käskinud õpetajad ja õpetajad lubasid vahetunni ajal polkat tantsida ja nii me liikusime. Olen alati uskunud, et polkas on mingi potentsiaal, mis on meil tänapäeval alahinnatud ja kasutamata, nii et seda saaks kindlasti proovida. Näiteks jälle arstide pidudana õhtul, miks ka mitte muu hea kõrvale seda seal proovida. Maris Jesse, Karmen Joller, Kadri Paat, Jarek Mäestu ja David Ilman, suur aitäh! Meil on teile väikesed kingitused ka lisaks aplausile siis kuulajate poolt, nii et veel kord... Suur täh, aitäh teile ja nii sai siis peetud meie väikene aruteluring. Soovin teile arstide päevade head tõhusat jätkumist.